Ysgol Bartholwm. Caeri Pedwar, pitch number 4. Ysgol Rhedr a Ysgol Dyffryn Aman. Caeri Pump, pitch number 5. Cwmbran High School, Ysgol Goron Cymru. Caeri 6, number 6. Bryn School a Green Hill School. Caeri 7, number 7. The girls year 10 and 11 competition. The boys year 10 competition. Game cynta ar 20 munud wedi, the first game is at 20 past 10. Ar Caeri Dau on pitch number 2, Stanwell School at Ysgol Dyffryn Aman. Ac ar Caeri 8 on pitch number 8, Coleg Cymunedol y Lerwen at Ysgol Cymweddig.
nod i bechgyn blwyddyn 10, Ysgol Stanwell, rhedeg ffordd i Caerdydd 2 y Cwrdd. Can Stanwell School, boys year 10, please make your way to pitch number 2, please. Phil! Let's go! Oh.
kicked off, come on. Cofiwch bydd trefn a canlyniadau pob gêm yn cael ei roi ar ein tudalen stop. Reminder that all game order and results will be on our stop page. Bydd ei ddefau nesaf ar y caeau am 20 munud i 11. The next days of the pitches will start at 20 to 11. And yesterday was the session in the boys competition. Our Caer i Fyd on pitch number 1. Ysgol Broden Efor, Ysgol Estrada. Caer i 2, pitch number 2. Ragacom, Ysgol Cwmronda. Caer i 4, pitch number 4. Cwmbran High at St David's College. Caer i 5, pitch number 5. Ysgol Plasmawr, Ysgol Maes Westwaith. Caer i 6, pitch number 6. Bishop Syncom, Lewis Wolfengham. Caer i 7, pitch number 7. Haverford West High, St Taylor's Church. Caer i 9, pitch number 9. Ysgol San Harry, Ysgol Nantwyn. Caer i 10, pitch number 10. Ysgol Glasgow, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Caer i 11, pitch number 11. Transit Baby School of Hanscom. Caer i 10, pitch number 12. Kings Mountain School, Ysgol of Pwllheli. Ac am just y bydd yn merched blwyddyn 10 a 11 in the girls' year 10 level competition. At Caer i 3 on pitch number 3, Ysgol Bromwaith a Ysgol Cwmrynnu. Caer i 8, pitch number 8, Ysgol Caerfelyn a Ysgol San Mary. At Caer i 3, pitch number 13, Lewis Wolfengham a Ysgol Brodyr. At Caer i 4 on pitch number 14, Ysgol Brodyr a Ysgol Browedyn. A gemau nesaf i gychwyn am 20 munud i 11, 20 to 11. Diolch.
här resestudier cycle bakom LWU, Mastasken Bulldeg, Märket Bulldeg Innovating, at Goylerskoljon PLN. Compete today, we have the Year 10 boys and the Year 10 and 11 girls along with the ELN School Festival. Cool lucky bout to start lead, a very good luck to everyone competing. One more try. Can Kingsmanton School please make your way to pit number 12, please?
2-1. Right? Oh, hold on. Boys, who's come off? On this one. Bydd y gemau nesaf am 11, the next game is 11 o'clock. Bydd y gystadleuaeth bechgyn blwyddyn 10 will be the boys year 10 competition. A'r Caerhyd E on pitch number 1, Cardiff High School a West Norton School. Caerhyd 2, pitch number 2, Pencoed Tom, Ysgol Caerhyd. Caerhyd 3, pitch number 3, Bayside School, Ysgol Caerhyd. Caerhyd 4, pitch number 4, Fitzaran High, St Kenneth School. Caerhyd 5, pitch number 5, Brynhylon Rhiocom. Caerhyd 6, pitch number 6, Ysgol Broadheath a Ysgol Fasnaw. Caerhyd 7, pitch number 7, Dŵr y Melin a Rwydron School. Caerhyd 8, pitch number 8, Gowan School at St Albans. Caerhyd 9, pitch number 9, Ysgol Browai a Ysgol Gwyl. Caerhyd 10, pitch number 10, Bedwas High School at Howbeth Com. Caerhyd 11, pitch number 11, Brynhyd School at Ysgol Yslyfera. Ar Caerhyd 12 on pitch number 12, Glen Carlo and Peters Catholic School at Ysgol Broadheath. Ar Caerhyd 13 on pitch number 13, St Iltis Catholic at St John Baptist. Ar Caerhyd 14, pitch number 14, Osna School at Ysgol Gwynfield. Gemau 11 o'clock game and it's just a second blwyddyn day, the Year 10 boys competition.
body in front. There's a case coming to us now. Sam, how do you get through there? Get body in front, Shadow. Get body in front of them. Go Ollie, go Ollie. Right, go back way. Yeah, well done, good. Back yourself outside as well, all. Outside man, yeah, hand off us. Much faster, yeah? Sam, come this way. Pressure on it. Well, let's go. Nice and high. Yeah, well done. Cofio, sy'n canlyniadau i gyd wyth ysymau cael ei cyhoeddi ar-lein trwy wefan SOP. Mae yna cod QR o fenydd raglen yn y gystal gewch chi ddod o hyd i hwn yn y bladach gwybodaeth. A reminder, all those officials will be announced online to the SOP website and app.
There is a QR code within your program, or please head over to Information Tent and we will provide you with one. Half time. Take it to him. Good play, well done boys, good attack. Good Sam, good read. Well done Kai, good width as well. Game my master, I on the pictures, and then just the player back in the day.
the boys year 10 competition. Academy on pitch number 1, New Bridge School, Alwoodhead High School. Academy down on pitch number 2, Tabata High School at Eskdale Park High. Academy 3, pitch number 3, Henry Hong Kong at Eskdale Road. Terry Pedwar, pitch number 4, Eskdale Header at Eskdale Tower. Terry Tim, pitch number 5, Eskdale Mervyn at Eskdale Eden. Terry Quinn, pitch number 6, Cathedral School Academy. Based on top, Academy just the men's within in the Junior 10 and 11 competition. Academy site on pitch number 7, Eskdale Ordinary at Eskdale Banner. Pitch number 8, Eskdale Tyrellen at Eskdale Windsor. Academy now, pitch number 9, Kempswick Pond at Eskdale Grove. Academy pitch number 10, Colorado Pond at Eskdale Romerton. Academy Nutty, pitch number 11, Ulster School at Eskdale Aberylan. Academy David, pitch number 12, Riverside Pond at Eskdale Harry Academy 3, pitch number 13, Brinkelen and Pond at Eskdale Ferry. Academy Pedwar, pitch number 14, Lewis Newcastle at Hamilton High School. Just a quick reminder, if you have parked in Pontcanna Fields car park today, please ensure you have paid. You may be able to complete payment through the My Service app. Go on the ball!
look at the cues, Mugs. Morgan. Morg. Move over. Mugs, get over there instead of Toby. Go, Mugs. Swap with him. Swap over.
George. We'll be sitting in our book. And we move them across and he just picked up the Move. Swap with Toby. Swap over. Swap. George, come this side. Come on, go. Stay out, Max. Stay out. Stay out. Go drop off, quicker mate. Okay? the ball. Get high, get high. Keep your shake. Shake, shake, shake. Keep your shake. Stay out, stay out, stay out. Okay, well done. Good tackle, Cole. Well done, good shake.
Reload! Reload! Offload it! Give it to him. Front toe. Let's go. Boggs, you alright? 1 minute, Boggs. Let's go. 1 minute. Bydd ei gêm yn nesaf ar y lleoedd am 20 munud i ddeuddeg, a 2012 games, yn gystadleuaeth nesaf blwyddyn 2010 in the girls who attend the level competition are Kylie Reid on pitch number 1, Eastern High School at Cwmrymru, Kylie Dye, pitch number 2, Ysgol Bromwain, Ysgol Penwynedd, Kylie 3, pitch number 3, Basic School at Ysgol Gartholwg, Kylie Pedwar, pitch number 4, Green Hill School, Ysgol Coleg Cymru, Kylie Pym, pitch number 5, Cwmbran High School, Ysgol Bro Peder, Kylie Gwyn, pitch number 6, Bryn Cave School, Ysgol Dyffryn Aman, Kylie Pedwar, pitch number 14, Ysgol Bro Wyn, a Ysgol Tighten Bro up, Peder. Toe. Tighten up. At the next gystadleuaeth February the 4 years in 10 competition, Kylie Saith on pitch number 7, St Ilo Church, Ysgol Penwynedd, Kai Wyth, pitch number 8, Coleg Cymru Berwyn a Haverford High, Kylie Naw, pitch number 9, Ysgol Glantaf a Ysgol Llanmari, Kylie Dig, pitch number 10, Ysgol Manwyn, Ysgol Gwynedd Adeilyn, Kylie Nadig, pitch number 11, St David School, Ysgol Aberteli, and Kylie Jadeg, pitch number 12, Kingsmanton School at Ysgol Aberteli. Boggs, another go, mate. Check, you're going for it. His shoulder. Sit it up. Just play away. We'll go down the short side. Play it! Play it! Ben! The pudding!
gemau nesaf ar deuddeg o ddod, y next games at 12 o'clock. Bydd y gystadleuaeth bechgyn blwyddyn 10 will be the boys year 10 competition. Our Kyrie Lee on pitch number 1, Radicom at Ysgol Ystadell. Kyrie Dai, pitch number 2, Ysgol Broden Ever, Ysgol Cwmronda. Kyrie Creedy, pitch number 3, St David's College at Stanhouse School. Kyrie Pedwell, pitch number 4, Cwmbran High School, Ysgol Dyffryn Aman. Kyrie Pimp, pitch number 5, Bishop St Thomas, Ysgol Maes Wonder. Kyrie Chwech, pitch number 6, Lewis School Pengham, Ysgol Porthmawr. Kyrie Dyke, pitch number 7, Gŵr y Felyn, Gowan School. Kyrie Wyth, pitch number 8, Roodman School at St Albans. Kyrie Now, pitch number 9, Cowbridge Common School at Ysgol Rwy'n. Kyrie Dig, pitch number 10, Bedworth High School, Ysgol Gylwain. Kyrie Unardig, pitch number 11, Ysgol Bwldeili, Ysgol Ysglyfereth. Kyrie Deuddeg, pitch number 12, Bless Carl Acoustic Catholic School at Brynchig. Kyrie Dimitri, pitch number 13, St John Baptist at Ysgol Gwyntyw. A Kyrie Dimitri Pedwell, pitch number 14, Orfa School at St Ilfrich. Please now report your TI and Barry Gychwyn. Please make your way to the pitches ready to start.
work off the ball. If you want, yeah.
is with David. The next game is 12:20, and then just to play a second Tuesday in the boys year 10 competition. And Kylie Lee, pitch number 1, Cardiff High School, Escort Ellen. Kylie Dye, pitch number 2, Pencoy Comp, West Bromwich School. Kylie Tree, pitch number 3, St. Kenneth School, Escort Montgomery. Kylie Pedward, pitch number 4, Bayside School, Fitzallen High School. Kylie Pym, pitch number 5, Theo Comp, Escort Blackmount. Kylie Quinn, pitch number 6, Springfield Comp, Escort Bowden. I can just say a massive with the day that in a big in the girls year 10-11 competition. And Kylie Dyke on pitch number 7, Escort Ellen, Escort Louis. Kylie Oy, pitch number 8, Country Comp at Escort Roden Avon. Kylie Now, pitch number 9, Escort going to at Escort Van Mary. Kylie Day, pitch number 10, Allsmart School at Escort Roden. Kylie Inouye, pitch number 11, Escort Island at Escort West Ham. Kylie Davis, pitch number 12, Springfield Comp, Escort Benson. Kylie Tree, pitch number 15, Robert West High, Escort Baselli. Kylie Pedward, pitch number 14, Escort Bowden at Escort Rotate. Please help us all give me a balance yesterday. Please make your way to the
ysgol i'r munud ffordd rawd cael ei fynd pedwar gwrtha. Cynnig 10 and 11 girls, ysgol i'r, please make your way to pitch 14 please. Diolch. Bydd y gemau nesaf am 20 munud i gyd, the next games are 20 to 1, and yn gystadleuaeth merched blwyddyn 10 a 11 in the girls year 10 and 11 competition, a'r cael i fi on pitch number 1, Bronwain yn erbyn Gartholwg, cael i 2, pitch number 2, Beisleg School, Eastern High School, cael i 3, pitch number 3, Ysgol Cymru a Ysgol Penwedig, Cael Pedwar, pitch number 4, Bryn Deg School at Cwmbran High School. Cael 5, pitch number 5, Green Hill School, Ysgol Dyffryn Aman. Cael 6, pitch number 6, Ysgol Goldheder, Ysgol Cael Cymru. A cael 3, Llanishen High School a Ysgol Goldheder.
Bridgeport. Cairo Dye, pitch number 2, Whitchurch High School, Ysgol Coetan. Cairo 3, pitch number 3, Ysgol Bro Pedr, Ysgol Bro Rhannon. Cairo 4, pitch number 4, Cedrion Com, Bryn Llawer. Cairo 5, pitch number 5, Cathedral School, Ysgol Bro Eden. Cairo 6, pitch number 6, Kevin Jason Com, Ysgol Bro Merchant. Cairo 9, pitch number 9, Ysgol San Mary, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Cairo 10, pitch number 10, Ysgol Gwansaf a Ysgol Nantgwyn. A Cairo 12, pitch number 12, a Panscom a Ysgol y Caselli. Please now perform i Teiau and barod i gychwyn am un o'r dro. Please make your way to the pitches to start at 1.
Go on, Mikey! Go in, it's yours! Win it, Rick! Good! Get on the ball! Come here, boys. Go in! Boys, boys. Go in! Go fight! Hey, the others not It's on, Tom! It's on! It's on! Oh! Give the ball! The ball, Tom.
tries to win. With the game I messed up, Egan is ready. The next game is at 20 past 1, and it's just as they are expecting during the day, in the boys year 10 competition, are Kylie B, pitch number 1, Escort from the Escort Kylie Dye, pitch number 2, Razakon, Escort Road Neville, Kylie 3, pitch number 3, Cumbria High School, Stanwell School, Kylie Pedward, pitch 4, St. David's College, Escort Defranaman, Kylie Kim, pitch number 5, Lewis Wolfengham, Escort Michael Wendright, Kylie Quaid, pitch number 6, Bishop Rincon, Escort Passmouth, Kylie Sight, pitch number 7, College of Benevolence, Fairwest, St. Chido 2, Kylie Oil, pitch number 8, House of West High, Escort Wedding. I can just say as Merced in the day that you're not big, in the girls years 10 and 11 o'clock, Kylie Index, pitch number 12, Bristol Comprehensive, Escort Valley, Kylie the Tree, pitch number 13, House of West High, Escort Harry Fidem, Kylie the Pedwell, pitch number 14, Lewis Wolfengham, Escort Broad Davies. Please now control is the Baron, please make the way to the pitches, ready to start. Will be back in my Escort Mighty Wendright, maybe Paul is high in pitch for 12 and that. At Escort Mighty Wendright boys, please make your way to pitch number 5, please.
is it? Right, down here. How much you put on the fence? Down here. Where is it? Go Dev, go young Dev.
Come on, Harry. Let's go, Harry. Caulfield taking on Terrace Boys at Dion Gal at a Tabla Heading. Reminder there are plenty of food and drink options available on site today. Cheers, boys. Would you get that from no, right,
mae'n nesaf am 20 munud i 2. Next game is 20 to 2. And it gets to play Merched blwyddyn 10 in the Girls Year 10 Ysgol competition. Our Kylie B, pitch number 1, Eastern High School Ysgol Goldwyn. Kylie Dai, pitch number 2, Ysgol Gartholwr, Ysgol Penweddig. Kylie 3, pitch number 3, Bayside School, Ysgol Cwmrymni. Kylie Pedwar, pitch number 4, Cwmran High School, Green Hill School. Kylie Kim, pitch number 5, Bryntig School, Ysgol Goldwyn. Kylie Quaid, pitch number 6, Calan Cymru, a Dyffryn Aman. Kylie Saith, pitch number 7, Ysgol Broden Ewyr, Ysgol Caerhelen. Kylie Wyth, pitch number 8, Ysgol Gwynfrydw, Ysgol Gwyl. Kylie Naw, pitch number 9, Cymru Cof School, Ysgol Llanfair. Kylie 10, pitch number 10, Ysgol Abereiron, Ysgol Glymerfyn. Kylie 11, pitch number 11, Torrefell Cwm, a Ysgol Grantar. A Kylie 3, pitch number 13, Stanishton High School, a Ysgol Brodyr. Please now for forward Ceiau i gychwyn am 20 munud i 2. Please make your way to the pitches to begin at 20 to 2. Oes modd i Perchenog cael Mercedes gwyn SV65 RVN mynd i symud i'r car gwelwch yn dda. Can the owner of a white Mercedes SV65 RVN please go and move his car immediately as you are blocking an entrance? Diolch.
Idag Östskog i NSBO. Please now take forward your parbent at a duel. If your school is interested in winning a free CO, please make your way to the tent on the end. Offload, good kill. Good try. Charlotte, that was a great offload. Well done, girls! It's a bit cold there, isn't it? It is getting a little bit better, isn't it? Yeah. But I'd probably do my best to shout it out. Tackle it! Played it! Come on, Amelia, that's yours! That's yours! Good, and again! Come on, Lola! Lola, well done, you made that, well done! Amelia, Lola, you made that! Good, Amelia, well played! Amelia, well done, you made that try. Right, Bill, totally different. Come on, Ed.
School, Ysgol Caerhelen. Caerhyd 3, pitch number 3, St Alban School, Ysgol Llanganwyn. Caerhyd 4, pitch number 4, Beuddeg School, St Henry School. Caerhyd 5, pitch number 5, Treorcom, Ysgol Broadham. Caerhyd 5, pitch number 6, Greenhill Ysgol Blasmawr. Caerhyd 7, pitch number 7, Dŵr y Felyn, Isolman. Pitch number 8, Gowerton School, Roseland School. Caerhyd 9, pitch number 9, Bedwars High School, Ysgol Gwyn. Caerhyd 10, pitch number 10, Cowbridge Common, Ysgol Broadwain. Caerhyd 11, pitch number 12. Caerhyd 11, pitch number 11, Glasgow Acoustic Catholic School, Ysgol Gymraeg Ysgrifera. Caerhyd 12, pitch number 12, Bringsay School, Ysgol Bwlfeili. Caerhyd 13, pitch 30, Alpha School, St John Baptist. Caerhyd 14, pitch number 14, St Joseph, Ysgol Gwyntyw. George, go back again. Line up to take it. It's their kick. Beth, Beth, drop back. Heavy, drop back again. Florence, go back. That's fine.
Egan Minidin Guy. The next game is 20 past 2, and it's just as a respective little day in the year 10 boys competition. Harley B, pick number 1, Newbridge School, Escort Point High School. Harry Dye, pick number 2, Gibraltar High School and Whitchurch High School. Harry Tree, pick number 3, Escort Morgan, Escort Bryn Tower. Harry Pedwar, pick number 4, Cuddy on Com, Escort Header. Harry Pimp, pick number 5, Kevin States on Com, Escort Header. Harry Queen, pick number 6, Cathedral School Thunder, Escort Martin. And I guess the merched with the day yn y big in the Georgia 10 and 11 com. Archive Digleg, pitch number 12. Bryn Cullen on com, Harford West High. Harry Tree, pitch number 30. Escort Harry Tiddir, Escort Roselli. Harry Pedwar, pitch number 14. Stannington High School, Escort Rotating. Morley, Escort Bryn Tower in a fall in Kylie 3 of Solomon. Escort Bryn Tower in pitching of the city of Edmonton.
Jack, yes, son. Come on, buddy. Unlucky, right, good stuff, boy. Move, Dolly. Big shove, drop. Toss it back inside, toss it back inside. Okay, give up, Reed, give up. Yeah, Matt, slow down. Right, just jog it over. Inside, guys. Good offload. Let's go! Step! Yes! Lock on! Well done, boys! Good stuff! Good rugby! Well done! Great work, fellas! Keep the ball! Good stuff! Oh yeah, good work! James, go that side! Go that side! You win! You won't be good! Stay at home! Kick wins the win! I know, but kick wins the win! Right, our kick, well done, fellas! Ridley, our kick, get up! Good boys, well done. Let's go get in pressure. Use the win! Hang it up there, let's go! Great nut. That's a lovely kick. Go, Brinley, use! Force him back inside, Brinley! Force him back inside! Good, well done! Good stuff! Get up! Jack, yes, and higher! Higher! Yes, Ollie! Yes, Ollie! Yes, Ollie! Well done, Quincy. Let's go, Brinley, switch on! Other way, change! Hold the ball, Jack! Hold the ball, Jack! Back you go! Okay, Keats, let's go. Riley! Okay, right there, let's go. Right there. That'll be half time, surely. See if under this ball in, guys. Change wider! Oh.
in, Zane, you gotta work. Zane, you gotta work. Zane. Riley, let's go. Brindley. Riley. Keaton, get over there! Keaton, get over there! Top and go, Clyde! Go, Kai! Go again, Kai! Go again, Kai! Go on the phone, let's go, let's go, let's go! Go, right, right! Offload, offload! To the ball, Harriers! To the ball, Harriers! Carter, wider! Get the ball, Harry! Get the ball! Get the ball! Show him inside! Show him inside! Show him inside! Come on, lad! Walk it in, walk it in, walk it in! Right there, get off! Henry, get off! Good effort, boys. Good effort.
well, boys. We lose our shape once we get fired. Start Pnawn da a chroeso nôl i Gaea Pontcanna ar ddydd Mawrth, gwyl, 7 bob ochr yr urdd. Gledd o gemau wedi bod o'n blaen yn ni'n barod heddiw, a'r nesa fydd Merched Eastern High yn erbyn Ysgol Penweddig yn y gystadleuaeth dan Merched dan 16. Y ddau dîm yma wedi cymryd rhan yn y gystadleuaeth yma yn y gorffennol Eastern High wedi bod yma ers 2019 a Penweddig wedi ennill y gystadleuaeth yma yn 2023 a Fflat y Merched blwyddyn 12 a Thair ar 10 yn 2024 a mi ydyn ni wedi cychwyn yma ar gair rhif 1 Ysgol Penweddig o Aberystwyth a maen nhw wedi mynd drwodd yn gynnar a sgorio cais cynnar Meadow Norris sydd yn croesi a hi sydd yn cael y deud cynta yn y gêm yma 5-0 i Penweddig ar hyn o bryd nhw yn chwarae yn y glas a'r glas tywyll trosiad yn aflwyddiannus felly fydd hi'n aros yn 5-0 fel ddweudais i Penweddig yn y glas a'r glas tywyll ac Eastern High School dan o fel Rhys Mainring mewn du nhw yn chwarae o'r chwith i'r dde o'r hyn da chi'n weld ar y ffrwd byw felly fydd Penweddig yn dechrau eto ail gychwyn pethau i ni yma unwaith i'r bêl gyrraedd yn ôl i ddwylo Amelia Cooper a hi sydd yn cicio i gychwyn y gêm Penweddig sy'n cyrraedd yn y gyntaf gyda'r sgoriwr Meadow Norris yn ei rhoi hi allan i rif 18 Isabel Cooper a mae hi'n cael ei thaclo gwaith da gan Sammy Rowley yn fan'na i ddod â hi lawr ond mae Erin Williams wedi pigo'r bêl i fyny'n sydyn oddi ar gefn y ruck a mae hi yn cymryd i amser ac yn mynd o dan y pist i sgorio ail gais i Ysgol Penweddig gwaith da ganddyn nhw yn fan'na dydy o ddim i weld wedi effeithio Merched Eastern High gyda nhw'n yn dawnsio fel ta nhw newydd sgorio y trosiad yna yn aflwyddiannus ond cais wych rhyw fath i Erin Williams Ysgol Penweddig 10-0 iddyn nhw ar hyn o bryd Eastern High ydy'r ysgol leol yma ysgol yn Llanrymni disgyblion 11 i 16 oed a Penweddig wedi gorfod teithio yn eitha pell heddiw o Aberystwyth yn y Canolbarth y ddau dîm yn gwisgo lliwiau i gyd fynd gyda lliwiau ysgol nhw
Ac Eastern High yn mwynhau hunain allan yma. Chydig o wynt dros Pontcanna heddiw. Gweld Baneri'r Urdd yn hedfan yn y gwynt. Ond yr haul yn tywynnu'r y fath. Ysgol Penweddig gyda'r sgrym gyntaf gêm. A'r bêl yn mynd allan i rif 21, Hallie Stockley Jones. Mae hi'n curo 3, 4, 5 amddiffynrag a mae'n mynd i fynd yr holl ffordd dan y pist. Hallie Stockley Jones sydd yn sgorio y drydedd cais i Ysgol Penweddig. Cais wych ganddi hi. Gwaith da iawn gan Ysgol Penweddig i gadw'r bêl yn fyw gyda'r dadlwysiadau. Ac Hallie Stockley Jones yn gwneud yn dda i gyrra'i amddiffynwyr a chroesi dan y pist. Y gic yna hefyd yn aflwyddiannus y gwynt yn cymryd i ddeud ar y cicia heddiw. Ond Penweddig i gychwyn pethau am y trydydd tro yn y gêm yma. Dydy'r bêl yn heb fynd heibio i'r llinell 10 metr. Felly sgarmes i Eastern High fydd hon. Ond nhw yn dewis mynd am y tap sydyn. Rhif 15, Sammy Rowley'n cario. Hi'n mynd am yr ochr bella yna, lawr yr asgell. Yn camu mewn, ceisio gwrthwynebu'r oddi arni. 51 sydd yn codi'r bêl ac yn ceisio mynd, ond mae Ysgol Penweddig wedi'w dwyn hi. Rhif 9, Erin Williams sydd yn bylchu. Mae hi'n pasio i Meadow Norris. Y bêl yn sydyn oddi ar gefn y ryc allan drwy'r dwylo. Pas gyda un law, gwaith da fan'na. A mae Erin Williams eto wedi gweld cyfle. Sori, Cassie Jenkins oedd honno. A mae hi wedi sgorio dan y pist. 4 gais i Ysgol Penweddig. Eto y gic yn aflwyddiannus. Ond y bwlch o 20 pwynt yn ddigon i Penweddig ar hyn o bryd. A munudau cyn hanner amser, da ni'n gweld newidiadau gan Ysgol Penweddig. Gyda rhif 14, Meadow Norris yn dod yn ôl ar y cae. Penweddig yn gyfforddus iawn yn y gêm yma. Rheoli'r bêl ac yn cadw yr rhan fwyaf o'r meddiant. A nhw i gicio eto rwan i gychwyn. Mae hon yn gic well ac yn croesi'r linell 10. Eastern High ddim yn siŵr iawn be i wneud efo'r bêl, felly mae Penweddig wedi cael gafal arni. A mae Erin Williams wedi torri eto. Hi'n bigo'r bêl fyny ac yn rhy hawdd iddi hi i groesi dan y pist. Gwaith gwych unwaith eto gan Erin Williams. Dod o hyd i'r bwlch ac yn mynd yr holl ffordd dan y pist am 5 cais Ysgol Penweddig. A'r gic yn efo feddi o dan y pist. Anlwcus. Ond fel mae'n sefyll, 5 i ddim ydy hi yn ffordd Penweddig. Ac does bosib bod hon yn rhy bell o afal Eastern High School erbyn hyn. Mae gic eto gan Ysgol Penweddig. Eastern High sydd yn chasglu hyd tro yma. Nhw'n ceisio dod o hyd i fwlch, ond amddiffyn Penweddig wedi uno. A mae'r bêl wedi throi drosodd unwaith eto. Penweddig sydd gyda'i Erin Williams yn codi. Ac yna rhif 17, Lleuci ap Llywelyn yn mynd. A mae hi yn mynd i garlamu'r holl ffordd o dan y pist. Am ei chais cyntaf hi o'r gêm yma i wneud hi'n 30. Gwaith da eto Erin Williams yn gweld y bêl yn ei chodi hi ac yn rhoi hi allan i Lleuci ap Llywelyn. A hithe yn sgorio unwaith eto dan y pist. A'r cic yn aflwyddiannus. Ond Penweddig ar y blaen o 30 i ddim ar hyn o bryd. Nhw wedi edrych yn beryg iawn yn y gêm yma. A dim byd mae Eastern High yn medru wneud am y peth yn anffodus. Penweddig i gychwyn pethau eto. Gic i'r un lle, a Penweddig sydd yn ei chodi hi unwaith eto. A maen nhw yn mynd i fewn i'r dacl ac yn cael y bêl allan. A dyma ni, rhif 18, Isabel Cooper yn mynd unwaith eto dan y pist ac yn sgorio cais arall i Penweddig. Does dim stop arnyn nhw heddiw.
unwaith eto cais dim wych ganddyn nhw. Ennill y bêl yn ôl oddi ar y gic a mynd yr holl ffordd. Ond y gic yn aflwyddiannus, felly 30 i ddim fydd hi'n aros. A dyna fydd hanner amser yn y gêm yma, Penwedig chydig yn rhy dda i Eastern High School, ond Eastern High School yn dal i frwydro, a dwi'n siŵr gawn ni weld cais ganddyn nhw yn yr ail hanner yma. Ond ar hyn o bryd, Ysgol Penwedig sydd gyda'r fantais. Da ni ar fi'n ail gychwyn pethau am yr ail hanner yn y gêm yma rhwng Eastern High School ac Ysgol Penwedig. Penwedig ar y blaen o 30 i ddim ar hyn o bryd. A cystadleuaeth merched blwyddyn 10 i 11 ydy hon. Cystadleuaeth grŵp A rhwng Eastern High School o Landaf ac Ysgol Penwedig o Aberystwyth. Ysgol Penwedig yn edrych yn gryf iawn yn y gêm yma, ond Eastern High fydd yn ail gychwyn pethau i ni yn yr ail hanner. Nhw'n ceisio penderfynu, ond yn penderfynu rhoi y tap yn syth bein i Ysgol Penwedig yn ôl gollwng y bêl. A dyma ni Ysgol Penwedig yn mynd, ond maen nhw hefyd wedi gollwng y bêl ymlaen o'r dwylo wrth geisio cymryd y tap. Felly sgarmes fydd i Eastern High. Dechrau araf i'r ail hanner yma. Ond fel welson ni yn yr hanner cynta, cyfle am ddigon o geisiau gan Ysgol Penwedig a chyfle i Eastern High School gael ei hunain yn ôl i'r gêm yma efallai. Wrth i ni fynd lawr am y sgrym. Penwedig sy'n dwyn y bêl yn y sgrym. Rhif 10 sy'n gyda hi, Amelia Cooper. Bêl yn taro llawr, ond a wedi mynd ymlaen o'r dwylo, felly sgarmes arall i Eastern High School. Eastern High School, da ni'n gweld yr asgellwyr yn dawnsio'n hapus braf allan yn haul Pontcanna. Sgarmes arall, a mi wedi mynd ffordd Penwedig unwaith eto. Rhif 10 Amelia Cooper sy'n torri drwodd. Ydy hi medru dadlwytho ydy'r ateb. Neb gyda Isabel Cooper, a mae wedi dod o hyd i Bebe Vicky Davies, a mae hi'n mynd i groesi dan y pist. Am gais arall i Ysgol Penwedig. Cais arbennig ganddyn nhw. Ailgylchu'r bêl yn llwyddiannus a chyfle i Meadow Norris drosi. Llai y trosiad cynta yn y gêm yma, ond na, mae methu'n anffodus a dydy methu cweit credu'r beth, yn chwerthu'n y braf allan yma. Y ddau dîm yma yn chwarae mewn ysbryd uchel ofnadwy, yn union fel mae gwerthoedd yr Urdd yn ei gynrychioli. Digon o hwyl i gael allan ar gaeau Pontcanna heddiw. Digonedd o rygbi yn mynd ymlaen dros y caeau i gyd. A'r Urdd yn cymryd drosodd ar y brif ddinas am wsos yma. Penwedig i gychwyn peth eto, mae hon yn gic dda yn ddyfn i gefn y cae. Penwedig yn ei chwrsio hi, ond y Eastern High sydd yn cyrraedd yn y gyntaf. Ydy hana wedi mynd drosodd do, felly sgarmes i Penwedig fydd ei.
Sgarmes ar y linell 5 metr i Benweddig. Bydden nhw'n gobeithio cael y bêl allan mwyn i'r chwaraewyr yng nghanol y cae goroesi dan y pys unwaith eto. Mae'r bêl i mewn, a'r bêl allan i Penweddig. Mae Emilia Cooper mynd ben ei hun, a mae'n mynd i fynd yr holl ffordd yn tirio i'r chwith o'r pys. A mae'n gais arall i Ysgol Penweddig. Y gic dros y pys yn cyrraedd, ond mae'n rhaid iddi fod yn gic adlan, felly fydd honna ddim yn cyfri. Felly Penweddig 40, Eastern High dim, fel mae pethau'n sefyll yma. Ysgol Penweddig yn chwarae'n arbennig hyd yn hyn. Felly 40 i ddim, a Penweddig i ailgychwyn pethau. Y tîm o'r Canolbarth ar y blaen yn gyffyrddus yma. Y gic yn ddefn eto i hanner Eastern High School. Dim ond un sydd yn ôl, rhif 34 ydy honno. Os gen i hun yn lle i fynd, felly mae'n cael ei thaclo. Ond y bas yn mynd ymlaen, mae chi sgarmes arall i Benweddig yn yr un lle a'r cais diwethaf. Felly fydden nhw'n gobeithio gwneud yr un peth eto yma mwyn ymestyn y fantais i 45. Ni'n gweld nhw yn pacio lawr ar gyfer y sgrym rwan. Mae bêl i mewn ac allan mae'n dod, ond i'r ochr y gosa mae'n dod troma a chais arall i rhif 21, Hallie Stockley Jones mwyn ymestyn mantais Ysgol Penweddig i 45 i ddim. Maen nhw yn chwarae allan o'i coeau, yn chwarae'n arbennig yma ym Mhontkana. A fydden nhw yn parhau i'r rownd nesaf ar ôl y gêm yma. A dyna fydd diwedd y gêm. 45 i Ysgol Penweddig a dim byd i Eastern High School. Maen nhw'n mynd adre yn waglaw i Landaf, ond Penweddig yn parhau yn y gystadleuaeth, a fydden nhw yn gobeithio cyrraedd y ffeinal mwyn cael ei dwylo ar y darian enwog. Pob lwc iddyn nhw ar gyfer gweddill y gystadleuaeth, ac amlwcus i Ysgol Eastern High. Gêm nesaf sydd gennym ni ar gael rhif 1 fydd Ysgol Ystrade yn erbyn Ysgol Dyffryn Aman yng nghystadleuaeth y bechgyn dan 16. Ysgol Ystrade
yn dod o ardal Llanelli, a ysgol Dyffryn Aman yn dod o ardal Dyffryn Aman. Dau dîm o'r gorllewin gwyllt. Hon ychydig bach o ddarbu rhwngthyn nhw. Ysgol Ystrada wedi ennill y gystadleuaeth yma yn 2023 a chwpan blwyddyn 9 yn 2024 a nhw yn y gwyrdd mwyn cynrychioli lliwiau'r ysgol. A Dyffryn Aman yn y lliwiau tywyll. Dyffryn Aman sydd ddechrau ore a maen nhw wedi torri a maen nhw'n mynd i fynd yr holl ffordd i'r gornel. Cais wych ganddyn nhw yn gynnar yn y gêm yma. Gwaith arbennig gan yr asgellwr. Gweld fo yn agor i goesau allan ac yn cyrraedd yr holl ffordd at y llinell gais ac yn tirio am gais cyntaf Dyffryn Aman. Felly 5-0 iddyn nhw fel mae'n sefyll. Gic yn aflwyddiannus. Felly 5-0 fydd i'n aros. Y gwynt eto yn mynd ar bêl. Ysgol Ystrada fydd yn ailgychwyn pethau i ni yma ym Mhontycana. Felly dyma ni wrth i ni oedi am y bêl i gyrraedd yn ôl i'r canol a Dyffryn Aman i ailgychwyn pethau. Felly dyma ni Dyffryn Aman di ailgychwyn pethau ac ysgol gyfyn Ystrada sydd gyda'r bêl yn ei dwylo. Maen nhw'n cael ei allan yn llydan a'r asgellwr yn camu am i mewn. Yn cyrraedd nilliant, cic-os bydden nhw fydd i. Taclwr ddim yn rhoi ffwrdd. 15 yn ei lluchio i allan i rif 9. Freddie Caulfield, ond mae o mynd allan eto i'r asgell bellan 18 yn ceisio ffeindio gwagle Zach Peak, ond yn methu a Dyffryn Aman yn ei ddal o fyny yn y dacl, ond y dyfarnwr yn dweud nhw ollon fynd a chic-gosb arall i ysgol Ystrada. Freddie Caulfield yn chrymyd un sydyn. Wedyn Zach Peak. Cic-gosb arall i ysgol gyfyn Ystrada am beidio gollon fynd a'r chwaraewr yn y dacl. Maen nhw yn ennill metre yn ar y bach a fesul dipyn. 15 Harry Lewis yn ei lluchio allan i Ioan Mansfield. Mae o'n cael ei daclo a'r bêl yn adlamu, ond yn dyfarnwr yn hapus i bod i wedi mynd yn ôl. Ystrada nôl yn ei hanner ei hunain rwan. Ddim yn siŵr iawn lle i fynd, felly'r bas allan i Steph Jones o fynte yn ei rhoi hi i Ioan Mansfield. Mae Ioan Mansfield wedi ffeindio gwagle. Ydy o'n mynd i gyrraedd na chdi, mae'n cael ei daclo gan asgellwr ysgol Dyffryn Aman. Neb yna i gymryd y bêl, felly ysgol Dyffryn Aman yn mynd â hi, ond y dyfarnwr ddim yn hapus fod yr asgellwr wedi dod drwy ganol yr ryc. Felly Harry Lewis i ailgychwyn peth eto. Ioan Mansfield yn hogi mawr, mae o yn mynd i fewn i'r dacl a mae wedi dwyn gan ysgol Dyffryn Aman. Mae nhw'n ddofn yn ei hanner ei hunain yn cymryd y tap. Allan mae'n mynd. Ac eto, yr holl ffordd at yr asgell. Y sgoriwr yn ceisio dod o hyd i wagle, ond yn methu. Gwaith amddiffynol gwych gan ysgol Ystrada. Rhif 6, Kingsley Davies sydd ym mhob man yn yr amddiffyn yna. Mae o'n neud yn dda. Mantais gan ysgol Dyffryn Aman am fod y bêl wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Maen nhw yn cael y bêl allan gyda dwylo sydyn, ond mae'r bêl yn mynd i'r llawr a mae Harry Lewis yn ei chwrso hi'r holl ffordd dros y llinell gais ac mae'r gais wedi'i rhoi, ydy? Do. Cais i ysgol Ystrada. Maen nhw nôl yn gyfartal yn y gêm yma. Chyfle i Harry Lewis dros i'w gais ei hun. Oddi ar y droed chwith ac mae o'n llwyddiannus. Felly 7-5 i ysgol gyfyn Ystrada ydy'r sgôr ar hyn o bryd. Y bechgyn o Llanelli sydd ar y blaen.
Gwaith gwych ganddyn nhw i ddangos dyfal brahad yn yr amddiffyn. Gorfodi'r camgymeriad a dilyn y bêl yr holl ffordd dros y llinell gais i ddod â nhw yn ôl i mewn i'r gêm yma. Sgorio'r Harry Lewis i gymryd y gic i ailgychwyn pethau eto. Honno yn fyr ac yn cael ei chwrso gan Ysgol Ystrade. Wedi mynd ymlaen o'r dwylo, felly mantais i Ysgol Ystrade fydd hon. Y gic eto gan rhif 5, rhif 8 Ysgol Dyffryn Aman yn rhoi pwysau ar Ystrade. Maen nhw'n cael y bêl allan, Iwan Mansfield yn ei llychyn bell, ychydig yn rhy bell, a mae honna wedi mynd allan am lein gynta'r gêm yma ar 10 metr allan o linell gais Dyffryn Ysgol Ystrade, sori. Dyffryn Aman gyda'r bêl yn ei dwylo. Mae honna wedi mynd ffordd Ysgol Ystrade, felly nhw sy'n adennill meddiant eto. Ceisio gael y bêl allan drwy Harry Lewis. Iwan Mansfield rwan yn ceisio dod o hyd i'r gwagle, yn camu am i mewn, yn curo am ddiffynwr. Camu eto ac yn dadlwytho'n wych i Morgan Rogers, dwi'n meddwl oedd hwnna. A Harry Lewis yn ei roi hi allan i Freddie Caulfield, fynte allan unwaith eto. Y pas yn sydyn i rhif 6 Kingsley Davies, fo'n defnyddio'i bwer yn ennill ychydig o fetre wedi'r dacl, ac y ffordd arall mae'n mynd unwaith eto. Iwan Mansfield rwan yn ei rhoi hi allan i'r asgellwr. Fo'n camu mewn traed gwych ganddo fo. Harry Thomas oedd hwnna. Y bêl yn dod yn ôl am i mewn. Asgwr o gyfyn Ystrade yn ennill metre yn sydyn iawn, a Zach Peak sydd wedi bylchu, a mae o'n cael ei ddal gan 11 Dyffryn Aman, ceisio dadlwytho ond yn syth i ddwylo rhif 7. Mae o rwan gyda cyfle i fynd, 3 am ddiffynwr arno fo, mae un o'n nhw'n cael ei lawr. Dadlwytho ar bêl yn dal yn fyw yma. Y ddau dîm yn ceisio osgoi ryciau lle mae'n bosib. Pas dda ond ychydig yn llac i rhif 4. A hanne yn golygu sgrym gynta'r gêm i Ysgol Gyfun Ystrade. Zach Peak, Kingsley Davies a Steph Jones sydd yn gwneud pac Ysgol Gyfun Ystrade. Disgwyl iddyn nhw gael y bêl allan i Freddie Caulfield i llety i'r cefnwyr. Maen nhw yn gwneud hynny. Y bêl yn y bas yn llac i Harry Lewis. Harry Lewis yn ei rhoi allan i'r asgellwr. Dwylo da ganddo fo i gadw'r bêl yn e fyw. Dod o hyd i chydig o wagle ac yn ceisio mynd ond yn pasio ac yr gyd chwaraewr yn cael ei daclo a chigosb i Ysgol Dyffryn Aman. Dwy'n y bêl yn dda am hwnna. Yr bêl yn newid dwylo. Rhif 7 i fynd â hi fewn. Fo'n ceisio dadlwytho ond yn gorau mynd i fewn i'r rec yn diwedd. Y bêl yn dal yn fyw i Ysgol Dyffryn Aman wrth iddyn nhw geisio dod o hyd i chydig o wagle i'w ymosod. Mae gen nhw'r cyflymder i wneud hynny a maen nhw'n mynd i ddangos hunain fama rwan gyda rhif 8 yn mynd am y gornel. Ydy o'n mynd i gyrraedd? Yndi, yr holl ffordd o'i hanner ei hun. Dan y pist mae o'n mynd am ail gais Dyffryn Aman. Nhw ar y blaen eto yn y gêm yma. A dyna fydd hanner amser, mae'n debyg. Os allu ddod dros i hon. 12-7 fydd y sgôr. Dyn ni'n gweld o'n paratoi i wneud hynny. Mae wedi pasio'r bêl drosodd i rhif 7 i gymryd ei gic. O ganol y pist. A mae o'n llwyddiannus, felly 12-7 fydd hi. A wrth i'r dyfarnwr alw hanner amser. Y ddau dîm wedi cael ei siar o gyfleoedd yn yr hanner cyntaf yna. Dyffryn Aman sy'n mynd â hi ar hyn o bryd.
Gemau nesaf am 20 munud wedi 3. The next games at 3:20. Bydd row 16, class y bechgyn, a ball yn y bechgyn. Pitch number 1, Broad in Efor at Cwmberlai. Caerdydd Jai, pitch number 2, Lewis School at St. Tylos. Caerdydd Pedwar, pitch number 4, Cardiff High at St. Kenneth. Caerdydd Chwech, pitch number 6, Treorchy at Gowerton. Caerdydd Saith, pitch number 7, Ysgol Gwyl at Broteifi. Caerdydd Wyth, pitch number 8, St. John Baptist at Whitchurch. Caerdydd 9, pitch number 9, Caerleon at Broeden. Caerdydd 10, pitch number 10, San Harry at Roseli. So dyma ni ar ail gychwyn yr ail hanner yn y gêm yma rhwng Ysgol Dyffryn Aman ac Ysgol Ystrade. Dyffryn Aman ar blaen ar hyn o bryd, ond 5 pwynt sydd yn ni, felly cais i Ysgol Ystrade newid y gêm yma. A da ni wedi cychwyn. Ysgol Dyffryn Aman yn gyda'r gic. Ystrade gyda'r bêl yn ei dwylo. Harry Lewis yn ei rhoi allan i Freddie Caulfield. Fo'n cael ei daclo. Chydig o eilyddio wedi bod ar hanner amser, a mae honna wedi mynd ymlaen o dwylo ydy. Na chdi, mae'r dyfarnwr yn hapus. Rhif 13 sydd yn ceisio dod o hyd i Folch, a mae o'n cael ei ddal fyny yn y dacl. Gwaith gwych gan Ysgol Dyffryn Aman. Felly sgarmes fydd iddyn nhw am beidio gadlu'r bêl gyrraedd cefn y ryc yn fanno, ac yn ennill yr sgarmes symudol. Sgrym arall yn fama. Ysgol Dyffryn Aman ar linell 2 ar 20 yr amddiffynwyr. Felly bêl i fewn gan rhif 23 Ysgol Dyffryn Aman, ond mae hwnna wedi mynd i'r tir ar yr ochr pella. Felly byddwn ni'n ail osod. Y sgrym yna 3 yn erbyn 3 yn y sgrym yn ôl rheolau 7 bob ochr. Digon o gemnwyr tu allan, 4 ohonyn nhw yn disgwyl y bêl. Bêl yng nghefn y sgrym. Dyffryn Aman yn ei rhoi allan. Rhif 7 i rhif 20 a 23 y mewnwr yn plygu o gwmpas. Ffigio ma Dyffryn Aman. Mae rhif 12 wedi dod o hyd i'r bwlch, a mae o'n mynd i fynd o dan y llinell i ymestyn mantais Dyffryn Aman. Y dacl chydig yn hwyr ar y llinell, and y gais yn sefyll a'r trosiad yn llwyddiannus, felly 19 i 7 ar hyn o bryd. 20 pwynt y gwahaniaeth yma. Ysgol Gyfun Ystrada angen 2 gais, ac o leiaf un wedi trosi mwyn dod yn gyfartal. Trosi'r 2 a fe fyddan nhw ar y blaen, ond ar hyn o bryd Dyffryn Aman sydd ar y blaen, a nhw fydd yn dechrau peth eto. Y gic yn uchel, Harry Lewis sydd yn ei ennill ei, ond y bêl wedi'w dwyn. Mantais gan Dyffryn Aman yn fama am bod y bêl wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Nhw'n penderfynu mynd yn ôl i'r ochr bella, 20 allan i'r asgellwr. Mae o yn ffigio ac yn mynd ben ei hun, ac 11 yn cyrraedd dan dros y llinell gais. Cais arall i Dyffryn Aman, gwaith gwych gan nhw. Mynd yn ôl i'r ochr dywyll ac yn croesi'r linell mwyn i gwneud 24 i 7. Iddyn nhw cyfle am y trosiad hon ddim yn hawdd, yn enwedig gyda'r gwynt yn chwythu am wyneb ciciwr. A mae honna yn aflwyddiannus, yn anffodus, felly fydd hi'n parhau yn 24 i 7 yma ar gair rhif 1 yn nwrnament y bechgyn dan 16. Ond digon amser i Ysgol Gyfun Ystrada ateb yn ôl yn y gêm yma. Da ni'n aros wrth i un o'r chwaraewyr gael ychydig o driniaeth ar y cae. Dim byd rhy ddifrifol gobeithio. Chydig bach o oedi yma. Felly cyfle
Cyfle falle i fyfyrio ar sgoriau eraill y gystadleuaeth yma heddiw. Cofiwch fedrwch chi weld yr holl sgoriau oddi ar gwefan Socs ar y we. Dilynwch i'ch tîmau yn fanna. Felly Bale ar fi'n dod yn ôl i chwarae rwan. Dyffryn Aman i gychwyn peth eto. Maen nhw'n cicio'n ddefn i hanner y Strate. Strate un pas ac yna mynd i fewn i y dacl. Kick-off bydd Dyffryn Aman, y taclwr ddim yn rhoi ffwr. Felly nhw'n cyfle gael y Bale allan yma yma. Rhi 5. Steph Jones sydd yn mynd i fewn i dacl tro yma. Mewn nhw'r yn cyrraedd a'r Bale allan at yr ochr chwith. Dyffryn Aman yn y gwyrdd. Dyffryn Aman yn y du ar melyn a Ysgol y Strate yn y gwyrdd. Hanna wedi mynd ymlaen o dwylo. Mae'n cael ei dwy'n gan Dyffryn Aman. Rhif 8 yn cael ei daclo. Ond dim brych yn y dacl yna, felly cerdyn melyn fydd i rhif 10 Ysgol y Strate. Yn fo i drilo 2 funud. Ond fod Dyffryn Aman wedi sgorio wrth i chwaraewr y Strate gered i ffwrdd o'r cae. Rhif 22 dwi'n meddwl sydd wedi tirio. 29-7 ar gic yn aflwyddiannus. Ond Ysgol Dyffryn Aman yn ymestyn ei mantais. A hon os bosib allan o afal Ysgol y Strate erbyn hyn. Eilyddio i Dyffryn Aman, cyfle i bawb gael ychydig amser ar y cae yma ym Mhont Cana. Dim llawer ar ôl yn y gêm yma, lle feddwl. Ond Dyffryn Aman fydd yn cychwyn peth eto. Rhif 10 yn ei rhoi hi'n ddefn i hanner Ysgol y Strate. Ac dwi'n meddwl mae Harry Lewis oedd hwnna yn ei chydig o fetre. Freddie Caulfield yn ei rhoi hi allan. Mae'n siŵr lle i fynd, felly yn pasio mae Ysgol y Strate. A maen nhw wedi dod o hyd i'r bwlch. 22 yn ceisio amddiffyn, ond y bas yn dda allan. A mae o wedi cael ei daclo allan dros y llinell. Morgan Rogers yn cael ei roi dros yr yslys. Gwaith amddiffynol da gan Ysgol Dyffryn Aman yn fanna. I sicrhau fod Morgan Rogers ddim yn mynd dim pellach nag oedd rhaid. Felly llinell i Dyffryn Aman. Oedi wrth i'r Bale dod i mewn. Chydig o drafod. Rhif 9. Maen nhw'n penderfynu codi. Ond Ysgol y Strate yn ei dwy'n hi. A hynny drwy Steph Jones. Maen nhw'n cael ei daclo. Di o pasio y 90 yn di mae o. Felly kick-off bydd Ysgol y Strate fydd honna. Maen nhw eto yn ceisio cael y Bale allan disgyblaeth. Ysgol Dyffryn Aman yn ei gadael nhw lawr i'w fymryn yn y gêm yma. Ysgol y Strate yn 9 ar 20. Ysgol Dyffryn Aman, a mae'r rhif 19 wedi croesi i Ysgol y Strate. Dwi ddim yn siŵr pwy ydi o, ond mae o wedi tirio i Ysgol y Strate. Nhw 20 pwynt ar y bord rwan. Ychydig o fwlch yn dal i fod i'w gael rhwng y ddau dîm. Ac Ysgol Dyffryn Aman ar y blaen o 29-12 munudau ar ôl yn y gêm yma. Ond cyfle am drosiad i Ysgol Gyfun y Strate, a Harry Lewis dwi'n meddwl fydd yn ei chymryd i. Bell ar yr ystlys bella. Hon yn dipyn o gic. Ydy'n llwyddiannus, nachdi. Fymryn i'r chwith o'r pys mae hon yn mynd. A dyna fydd diwedd y gêm. Ysgol Dyffryn Aman yn parhau i rownd nesa. Ac Ysgol y Strate mynd yn ôl i Lanelli'n Waglaw. Gêm wych rhwng y ddau dîm. Disgyblaeth ychydig yn wallus gan Dyffryn Aman ar y decau, ond nhw yn medru gweld y gêm allan. A chyro Ysgol y Strate o 29 pwynt i 12. Byddwn ni'n ôl mewn
ychydig funudau ar gyfer gêm arall ar gael rhif 1 yma ym Mhontycana yn hwrnament 7 bob ochr yr urdd. A fe fyddai'n pasio chi drosodd i Elliot Phipps ar gyfer y gêm yna, felly peidiwch am mynd yn bell. Ond am wan, diolch yn fawr. Helo a chroeso nôl i'n Ngheuau Pontcana yma yng Nghaerdydd, lle da ni efo gêm rhwng Ysgol Bro Dynefr yn y las olau yn erbyn Cwmbran. Mae'r haf yn mas, mae'n dywydd yn braf, a mae llwyfan wedi ei osod am gêm arbennig yma ar cain yma yng Ngheuau Pontcana yng Nghaerdydd. Dyma ni te Ysgol Bro Dynefr am gicio o chwith i'r dde. Am ddydd mae wedi fod mor belled. Ond dyma lle mae'r gemau yn dechrau cyfri. A dyma ni te Bro Dynefr cicio syth yn y ddwylo o Ysgol Gymraen. Syth yn y môl, dyn ni'n mynd, Cymraen. Yn lle deun i'r bêl tu fas i'r asgell chwyth, ond knock on ma. Ac yn barod, mae Ysgol Bro Dynefr efo'r bêl yn ddyfn yn hanner Cymraen. Lle dyn ni efo na
Bale yn y ddwylo o Adam. Sy'n mynd i roi Bale mewn i'r sgrwm gyntaf gêm. Be da nhw gallu wneud. Nôl yn y ddwylo o Adam. A maen nhw'n lledaenu'r Bale mas nhw i'r chwith. Chwarae arbennig o dda. A dyma Morgan a Jaws y llinell i Ysgol Bro Dinefr am ddechreuad iddyn nhw. Pimp i 0 i Ysgol Bro Dinefr. Teinan yn cros i llinell. Nawr cic trwy'r pist ond yn aflwyddiannus a felly mae sgôr yn aros 5-0 i Ysgol Bro Dinefr. Ond ddechreuad dda iddyn nhw. Bro Dinefr yn dod o ardal Fairfar yn Dwyrain Cymru. Mae disgyblion oed rhwng 11 19. A dyma nhw unwaith eto yn cicio'r Bale yn eu lliwiau sy'n cynrychioli eu lliwiau ysgol. Dyma Cymra'n nawr, y rhif 4. Yn lledaenu'r Bale. Ond Bro Dinefr, pwysau uchel iawn lan y cae a mae'r Bale yn llac. A mae Joseph Bron di casglu yn ni. O da glwythiad ma. Ac a Jaws y llinell ma'n mynd gan Adam ond be mae dyfarnwr wedi chwythu ei chwiban amdano. Cam sefyll i fachau a mae'n cic-gosb i Cwmbran. Na, knock on Rynlin ymddiheiriadau. Ond felly mae sgrym nawr i Cwmbran yn ddwfn yn ei hanner. Methu gadael ei hanner ei hun mor belled Cwmbran. Mae'n angen ei rhywbeth. Oherwydd mae pwysau gan Bro Dinefr yn gryf iawn. Ond dyma ni. Cic-gosb arall i Cwmbran. Yn tapio a maen nhw'n mynd. A mae Bro Dinefr llinell uchel iawn da nhw. A maen nhw'n dal i fyny yr rhif 11 i Ysgol Cwmbran a mae Bale yn allan a dwi'n meddwl da'r glwythiad ma na. Dal yn y ddwylo Ysgol Cwmbran. A nhw'n gallu sefyll o fyny. Mae Ysgol Bro Dinefr yn ceisio. Arbennig o dda gan ei llinell am ddiffyn. A dyma Bro Dinefr. Dyma Cainan. Lawr asgell ddeag am dacl na gan Cwmbran. A darglwythiad hefyd. A dyma nhw'n ddod nawr Cwmbran. Am spel yn y gêm. Gêm ochr i ochr mor belled. Ond cic-gosb i Bro Dinefr. Bron a fod wedi sgorio ailgais o'r gêm, ond am dacl na gan y rhif 12 am Cwmbran, sy'n hefyd yn lawr ar y llawn ar danaf. Bach o gramp yw e. A bydd yn iawn i barhau. A dyma ni'n mynd unwaith eto, Bro Dinefr. Yn ceisio lledaenu'r chwarae, ond mae yna gap nawr i Oli Redeg llwyddo, ond am dacl eto gan Cwmbran. Ei amddiffyn yn sefyll cryf mor belled. O, mae pas yn just yn mynd rhy bell ymlaen i'r asgell o'r chwith Ysgol Bro Dinefr a siawns arall di mynd gan llinell Bro Dinefr na unwaith eto. Llinell amddiffyn Cwmbran yn sefyll yn gryf. Daclau munud ola. Yn cadw nhw yn y gêm o'r belled. Dal methu gadael ei hanner o Cwmbran a chi'n meddwl fasen nhw'n cymryd fod yn 5-0 i lar yn mynd mewn i hanner amser ond bydd Bro Dinefr eisiau cais arall a dyma nhw'n nod unwaith eto. Yn y ddwylo o Dyfan. A mae'n mas nawr i'r asgellwr dde a Cainan. O bron di sgorio cais y tua munud yn ôl. Mae efo'r cais nawr lawr yr asgell dde. A mae Ysgol Bro Dinefr na'r 10 pwynt
I 0. Yn ymestyn ei fantais. A dyma Kainan nawr I cicio. Trwy'r Pestyn ond cic aflwyddiannus i'r dde. A dyna chwiban y ddyfarnwr. Chwythu fyny am hanner amser. Ac am hanner o rygbi na. Ysgol Bro Dynefr yn ddod. A ddod. Ond roedd llinell am ddiffyn Cwmbran ddal yn gryf. Ond pa mor bwysig gallai gais na fod I Ysgol Bro Dynefr just cyn hanner amser. 10-0 I fyny. Ma Ysgol Bro Dynefr a mynd mewn I hanner amser. Meddwl bydd y ddwy dîm yn eitha hapus, dwi'n credu, mynd mewn I hanner amser. Wrth gwrs Bro Dynefr, tîm gryf iawn. I gweld hynny, gyda pa mor gyflym yn nhw yn redeg o flaen yn ymosod a llinell amddiffyn Cwmbran sydd hefyd wedi sefyll yn gryf ond wedi bod yn anffodus gyda'r ddwy gais dyn nhw wedi gollwng. Ac felly, dyma Bro Dynefr nawr yn barod yn ei lliw glas olau. A Cwmbran nawr yn mas yn ei llinell di, chysau, di a porffor. A dyma ni, rhif 10 Cwmbran I cicio o'r chwyth i'r dde. Allen nhw ddod yn ôl yn y gêm. A ni weld a fydd y cic di mynd nôl heb di gyrraedd 10 metr a dyma ni'n mynd nawr. Ysgol Bro Dynefr yn ymosod eto gyda gyflymder a gryfder ond arglwythiad ma na gan Ysgol Cwmbran ond darglwythiad arall I Bro Dynefr. Unwaith eto I bwysau uchel yn dal I bant ma a dyma nhw'n ddod unwaith eto mae'r bel yn llac all Cwmbran gallu rhoi pwysau arnyn nhw ond na mae'n Kainan yn redeg trwy'r llinell amddiffyn Cwmbran barod I sgorio gais a offload da gan I Adam a maen nhw'n ddod nawr efo Cai a mae Cai yn croesi llinell ac am ddechreuad i'r hael hanner I Ysgol Bro Dynefr. Ac am gais bwysig yw hynny, unwaith eto. Rhif 14 I Bro Dynefr, Kainan. Redeg efo llawer o bwer, gyflymder. Unwaith eto, dyw llinell amddiffyn Cwmbran, methu ddelio. Da hynny. Dyma Kainan, rhif 12, Ysgol Bro Dynefr. A sy'n fod yn llwyddiannus gyda'r cic. Cic a flwyddiannus unwaith eto. Ond maen nhw'n 15 i'r dda. Ac unwaith eto. Cwmbran. Fydd Bro Dynefr nawr yn cicio. Nôl I Cwmbran. Welediad ni wedi weld. Na mal trwy'r gêm mor belled. Okay. Kick them. Nawr I Cwmbran. Allan nhw ymosod lawr asgau chwyth. Unwaith eto. Llinell amddiffyn uchel gan Bro Dynefr. Rhoi pwysau ar ymosodiad Cwmbran a maen nhw'n methu delio nhw. Mor belled unwaith eto. Knock on na gan Cwmbran. A Bro Dynefr unwaith eto. Efo'r bel yn ei ddwylo. Uchel lan y Cai.
A dyma ni te, Cai. Roi Bill i mewn i sgrym. A all ysgol Bro Ever. Sgorio gais arall. A fydd yn selio'r gêm, dwi'n siŵr. A mae Bale yn llag. A dwi'n meddwl fydd yn sgrym arall. Dyfarn yn fyna. No, fi'n chwaraeo. Jyst i ail osod y sgrym. Ach yn haglis. Ond am ni eto, alwaith. A mae'r Bale yn ddwylo Cai. Eto, y trai dawnsio gan Keenan ond tackle dda unwaith eto gan Cwm Bran. A dyna ni, darglwythiad. A knock on eto ma. Gan Bro Ever. A mae Cwm Bran efo sgrym. Eilyddion yma i Bro Ever. A dyma ni. Mae eilyddion arno a mae Cwm Bran yn gael y Bill mas o sgrym. Ac allan nhw gadael ei hanner. A nhw'n geisio. Arediad da ma. Mae wedi torri trwyddo. Yr 11 i Cwm Bran. A croes dros y llinell mae o'n mynd. A dyma ni, pwyntiau ar y bwrdd i Ysgol Cwm Bran. Amrediad gan yr 11. A yw e'n rhy hwyr i Ysgol Cwm Bran. Neu hynny yn rhoi siawns iddyn nhw. Gawn ni weld. A allan nhw gael y trosiad. Na, maen nhw'n methu. Kick byr. Y cais na wedi osod. Goffeniad gyffroes ma a'r cain yma yng Ngheuau Poncana. Cwm Bran di cook dyfn. A Bro Ever yn chwarae gyflym da Bale yn y ddwylo. Ond eto, Bale yn llac. Ond mae dal yn y ddwylo yn Bro Ever. A mae dyfarn nhw. Di chwathi eich wyban a knock-on arall gan Bro Ever. Cwm Bran yn ddechrau bach mwy o bwysau arnyn nhw, yr ail hanner a'r gais na. Wedi rhoi bach o ofn, bach o nerfs yn Ysgol Bro Ever. Wedi bod yn ochr well mor belled, fel gwelwyd yn y sgôr ond. Ysgol Cwm Bran, yn synadio bach mwy o bwysau. Maen nhw efo bach mwy o welediad mewn i gêm, a dyna'r rhif 12. Mas i'r rhif 22. A gallu mynd yn y cornel ar y dde, a mae o'n gallu. A mae Cwm Bran efo'r ail gais o'r gêm. Ac am orffen, dyn ni efo ma. Ond trosiad aflwyddiannus gan Ysgol Cwm Bran. A byddwn ni gael cwpl o funudau gyffroes ma ar cain. A morffen dyn ni efo ma. Bro Ever. Mynd mewn i'r craith ti'n mynd bach yn yr ail hanner. A mae Cwm Bran. Ma nhw'n yr ogli gwaed. Maen nhw wedi gweld mae yna siawns. Maen nhw wedi weld wendid. A mae Bale yn llac unwaith eto yn y ddwylo nawr o Bro Ever. Allan nhw jyst cadw'r Bale, gadw'r meddiant. Jyst ymlacio ti'n mynd bach. Rediad dda na gan yr 10.
Oddi ar y llinell hanner a dyma yma Brodyn Efor unwaith eto. Rhif 12 Mark Cai, a mae Bale mas o ddwylo. Rhygiad dda gan Ysgol Cwmbran, a nawr maen nhw efo'r meddiant. Tafliad mewn i'r Cai. A chi'n meddwl siawns olaf i Cwmbran i gwblhau'r a mae'n mynd yn byr. Ysgol Cwmbran ceisio chwilio am y gwagle. Ac maen nhw wedi mynd am y cic nawr. Allen nhw gael y gyflymder. Bale yn rhwlio ac yn bwnsio. A nôl yn y ddwylo o Ysgol Brodyn Efor. Oedd ni'n siawns ola. Ac oedd yn Joseph nawr. Gicio Bale mas o'r Cai. A dyna fo. Y chwiban ola di chwythu. A sgôr tyfynol ma. A'r Cai 1. Yn y geau Boncana yma yng Nghaerdydd. Ysgol Brodyn Efor 15. Ysgol Cwmbran 10. Helo a chroeso nôl i GA Boncana yma am gêm rhwng Cael Ysgol Calon Cymru a Ysgol Penweddig. A dyma ni sgrym gynnar iawn yn y gêm. Dyma ni Ysgol Calon Cymru nawr yn ymosod. Ymosodiad gynta'r gêm. Yn ceisio lledaenu Bale. Llinell uchel iawn ma gan Ysgol Penweddig. Dyma ni te. Gêm gorfforol iawn mor bellid a kick-off yna i Ysgol Penweddig
A dyma Meadow Jarvis. Ac o dan y postau mae yn mynd. Ari Bill wedi croesi llinell. Oedd gais llwyddiannus na ac am ddechreuad I Ysgol Penweddig. Meadow Norris. Efo gais gyntaf gêm ac trosiad lwyddiannus a mae Ysgol Penweddig efo'r mantais gynnar 7-0. Ysgol Penweddig di ddod o ardal Llangawsau yn Aberystwyth yn Orllewin Cymru. Felly daeth eitha bell I nhw I Gaerdydd ma. Ond mor belled mae daeth wedi bod yn ddaeth dda iddyn nhw. Wedi bod yn werth I ddaeth mor belled. Ond be gall Calon Cymru wneud ma? Dyma Liv James. Liv James am rediad bwerus gan Liv James. Ond dal I fan dda gan Ysgol Penweddig. Cady Jenkins na'n helpu mas I llinell am ddiffyn. A mas i'r dde, mae'r bel yn mynd I Galon y Gymoedd. A dyma nhw'n mynd gyda Connie James. A Connie James efo'r gyflymder. A mae hi'n redeg I cau I gyd. Connie James am ymateb gan Ysgol Calon Cymru. Freya Probert nawr efo'r trosiad llwyddiannus. A gêm din iawn mor belled. Dim byd I wahanu'r ddwy ochr. Ddwy dîm llawn talent. A nôl yn ddwylo Penweddig nawr ôl cic ddofn ac torri y trwyddo yw Meadow Norris a mae Meadow Norris yn mynd I sgorio'r ail gais o'r gêm. 2 gais I Meadow Norris 12-7. A gêm ochr mor belled. Meadow Norris. Gicaf lwyddiannus gan Harley Stockley Jones. A mae'r mantais yn aros a just 5 pwynt. Dyma ni. Hayley Stockley Jones I cicio o'r chwith o dde I chwith. Ac Ysgol Calon Cymru a allan nhw gallu ymateb fel o'n nhw ar ôl gollwng y gais gynta ond na yw'r ateb. Maen nhw wedi roed sgrym I Ysgol Penweddig a siawns I Ysgol Penweddig I barhau roed bwysau a llinell am ddiffyn. Calon Cymru na ond am sgrym gan Calon Cymru ond na. Doedd y dyfarnwr ddim yn hapus di na a maen nhw'n gallu caffrdd am mynd ar Ysgol Penweddig. Unwaith eto trai dawnsio ac amrediad gan Emyr Williams. A mae'n barhau I fynd. Mae'n bel Fia Davis. Di groesi llunau dan y pist ma hi'n mynd. Mae wedi anafu ei hunain yn y broses ond am ddwylo gan Ysgol Penweddig. Trosiad aflwyddiannus byr. Ond 10 pwynt yn y blaen ar mae Ysgol Penweddig yn mynd I mewn I hanner amser. Ac am ddiwedd i'r hanner gyntaf. Am y dîm yn y glas.
2 gais gan yr U14, Meadow Norris. A wedyn, Bell, Via Davis. Croesi'r llinell na. Bell Vicky Davis yn ddihiriadau. Yn mynd dan y pist am y trydydd gais i ysgol Penweddig i roi'r mantais 10 pwynt iddyn nhw. Yn mynd i mewn i'r ail hanner. Tywydd braf ma yn Angheuau Plancana yma yng Nghaerdydd. A gêm braf dyn ni efo. Gêm ffisegol iawn. 2 tîm Carfforol Aberdymoen ennill y gêm. 2 dîm gryf. A mae'n teimlo'n bach yn anffodus fod 2 tîm dda angen chwarae i gilydd yn mor gynnar yn y gystadleuaeth. Ond dyna sut mae'n mynd pan chi efo mor gymaint o dîmau gryf yn y cystadleuaeth. A dyma ni te ysgol Penweddig yn barod i ddechrau ni bant yn yr ail hanner. Yn y glas. A wedyn, just ar y dde o'r sgrin, gech chi weld ysgol Calon Cymru nawr yn barod. Fi nhw angen rhywbeth dda. Angen ein rhywbeth arbennig o dda yn yr ail hanner os maen nhw moyn. Cael rhywbeth mas o'r gêm. Wel, dyn ni wedi gweld yn y gêm diwetha. Ysgol Cymra'n bron a ddod nôl. All Calon Cymru ddod nôl yn y gêm ma. Wel, mae'n ysgol Penweddig i ddechrau ni i bant. A Emiet Williams, dyn ni wedi gweld rediad gryf gan hi am y trydydd gais jyst ar ddiwedd yr hanner gynta. Ac unwaith eto, rediad pwerus a gryf gan hi unwaith eto. A ysgol Penweddig fel dyn ni wedi weld yn y hanner gynta yn rhedeg efo siwt gymaint o pwer. Ond llinell am ddiffyn. Ysgol Calon Cymru'n jyst yn dal gryf ar y munud. A ysgol Penweddig dyma ni, Emily Cooper. Ond gollwng y bêl mae ysgol Penweddig. Mantais ma i ysgol Calon Cymru. Nath nhw lledaenu'r bêl i'r chwyth. Ysgol Calon Cymru ceisio lledaenu'r chwarae, ond dyma ni. Unwaith eto, llinell am ddiffyn gryf gan Penweddig a mae bêl yn llac a darglwythiad ma gan ysgol Penweddig. Yn y ddwylo nawr o Amelia Cooper a bron yn geisio roi'r bêl yn y ddwylo o Hayley Stockley Jones. Ond gic-gosb nawr i ysgol Calon Cymru. Maen nhw'n tapio a mynd. A Calon y Cymru o rediad dda ma nawr gan Ellie Stewart Turner. A mae'n barhau i fynd. A nawr mae'n diroed i Connie James. A mae Connie James yn mewn. Ac mae Connie James yn sgorio ei ail gais o'r gêm. A siawns i ysgol Calon Cymru. Maen nhw nôl yn y gêm. A bydden ni cael diweddiad arbennig agos ma ar gain. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, Connie James. Am gêm a di hi gael mor belled. 2 gais i hi. Yn anffodus, trosiad byr. Ond dim ond 5 pwynt na sy'n ôl yn y gêm. A bydd ysgol Calon Cymru efo'i ben i fyny yn mynd i mewn i'r cwpl o funud ôl yma. Ac Cain. A felly Connie James cicin i bant. A nôl yn y hanner o ysgol Penweddig. Ac am troi gan Meadow Norris.
sy wedi cael gêm arbennig o dda mor belled I Penweddig. A Penweddig jyst yn cadw meddiant. Cadw'r bel yn ei ddwylo. A Jacha ar y gyflymder o Freya Probert. A am gais gan yr U19 o Penweddig, Freya Probert. Croes I llinell. Wedi ei ynafu yn sgorio gais, ond am rhediad gan Freya Probert ac am gais enfawr I Benweddig ac yn y gêm yma. Deg boint nawr Mantes. Ac gic aflwyddiannus gan Hayley Stockley-Jones. Ond awr hynny nawr yn selio'r buddugoliaeth i'r dîm yn y glas. Bydd rowndau chwarteri glas y Benedict. Ysgol Penweddig, 1 o ffefrynnau yn y cystadleuaeth yma. Di ennill y cystadleuaeth Cwpan Merched blwyddyn 10 I 11 yn 2023 ac hefyd di ennill y cystadleuaeth Plat Merched blwyddyn 12 13 yn 2024. Felly, dîm ei rygbi, set-up rygbi gryf iawn gan yr ysgol o Aberystwyth. A maen nhw'n dangos pam maen nhw'n y ffefrynnau. 1 o ffefrynnau heddi yn y cystadleuaeth yma. O, mae Calon Cymru ddim moyn rhoi fyny eto. Unwaith eto mae bel yn llagon, ennill I kick-osbyr dîm yn y cwch. A dyw gêm heb gorffen eto. Siawns yma gan Calon Cymru, maen nhw mewn cyfle arbennig. A Calon Cymru dal efo'r bel yn ei ddwylo. Ac unwaith eto kick-osb I Calon Cymru. Safle arbennig o dda maen nhw yn ar y cae. Iach I geisio cael cais arall. A dyma Connie James yn mynd unwaith eto. A Connie James yn sgorio'i drydydd gais o'r gêm. A dyw'r gêm ddim josodd eto. Ond gic aflwyddiannus na gan Evie Jones. Calon y gymoedd yn dangos llawer o alon ma yn y gêm. Tro gynta mae ysgol Calon Cymru yn cystadlu yn y cystadleuaeth rygbi 7 bob ochr. Ac felly, efo hynny yn y meddwl, wedi fod yn ymdrech arbennig o dda i'r dîm o Llandrindod Wells yn ganolbarth Cymru. A maen nhw'n dod unwaith eto, o knock on. O am gyfle wych I Calon Cymru. A dyna chwiban ola gan y dyfarnwr. O, di galon I Calon Cymru ar y ddiwedd na. Ond mae Penweddig yn dal ati I ennill 22-17 ma ar cae 1 yng Ngheuau Poncana yma yng Nghaerdydd. Yn y tournament rygbi yr Urdd, 7 bob ochr. Am gêm, ddwy dîm gryf iawn oedd wedi mynd ati. Gêm corfforol iawn, llawer o dalent. Ond mae ysgol Penweddig yw'r dîm sy'n gael y buddugoliaeth yma ar cae 1. Ysgol Penweddig 22, ysgol Calon Cymru 17.
Dyma ni, rownd 16 olaf, pencampwriaeth bechgyn blwyddyn 10, a Dyffryn Aman sydd wedi cychwyn ore allan ohonyn nhw a ysgol Haverfordwest. Dyffryn Aman yn sgorio cais gynnar o fan rhif 20 sydd yn tirio. Eto 2 dîm o'r gorllewin yn y gêm yma. Dyffryn Aman yn trechu ysgol Ystrade i gyrraedd y pwynt yma. Ac ysgol Haverfordwest yn gwneud yn dda i gyrraedd yma hefyd. 7 i ddim ar un o bryd i Dyffryn Aman gyda'r trosiad yna yn gywir. Ond munudau sydd wedi mynd, felly digon amser i ysgol Haverfordwest ymateb. Ond Dyffryn Aman sy'n agwchyn pethau rwan. Hwlffordd yn torri y bas dros y top. Mae honnau'n cael ei tharo lawr gan 11 Dyffryn Aman. Mae o'n gwneud yn dda man Bale yn ôl yn wylo Dyffryn Aman rwan yn ei hanner ei hunain. Yn ei weld y rygbi maen nhw'n medru chwarae, cael y Bale allan yn sydyn, a maen nhw'n wneud i fath eto. Rhif 8 yma yma, Rhiog y gêm wych yn y rownd diwethaf. Gwaith da gan fo i gyroedd un, a mae o'n ôl, Bale yn ei ddwylo eto. Dyffryn Aman gyda'r Bale yn sydyn allan o'r cefn hon yn adlamu. 11 yn ceisio dod o hyd i'r bwlch, a mae o yn, mae'n camu, a mae'n mynd i fynd yr holl ffordd ydy. 12 Hwlffordd ar ei ôl o, ond 11 Dyffryn Aman sydd yn cyrraedd, a mae o'n tirio am ail gais y gêm. Cais yna yn dod oddi ar camgymeriad ar bas gan Hwlffordd, ac ysgol Dyffryn Aman yn cadw'r Bale yn ei dwylo yn ddawnus iawn i gyrraedd yr holl ffordd dan y pist ac yn sgorio. Y gic yn lwyddiannus hefyd, felly 14 i ddim fel mae'n sefyll i ysgol Dyffryn Aman. Ysgol Hwlffordd, lot o waith o'i blaen nhw wan. Ysgol Uwchradd Hwlffordd, ond Dyffryn Aman fydd yn ailgychwyn pethau rwan. Y gic yn ddefn i hanner ysgol Dyffryn Aman. Y Bale yn cael ei gollwng i ddechrau, ond yn cael ei chodi wedyn. Rhif 7 rwan yn ceisio dod o hyd i'r bwlch. Mae o'n i rhoi allan. Ac allan eto, ond 12 sy'n camu am i mewn. Fo'n trio gwthio chwaraewr Dyffryn Aman i ffwrdd, ond gwaith da ganddyn nhw i sticio'r dacl. 12 yn dadlwytho. Ysgol Hwlffordd yn ôl yn ddefn ar ei llinell gais ei hunain. Y gic yn fanau gan rhif 7 yn ceisio dod o hyd i rhif 9, ond mae'n adlamu'n berffaith i'w ddwylo fo. Sgynno fo'r coesau gyda'r holl ffordd. Nag oes, 20 Dyffryn Aman sydd yn ei ddalo. A'r Bale yn cael ei thaflu am yn ôl. Rhif 7 Dyffryn Aman a rhif 7 Hwlffordd yn mynd amdani yn y dacl yma. Y Bale yn cyrraedd cefn y ryc i Hwlffordd. Gêm wedi arafu rhyw fymryn yn fama, a cic gosb i ysgol Hwlffordd am beidio gadael fynd yn y chwaraewr wedi cael ei daclo. Dyma nhw'n mynd eto rwan. Rhif 5 Hwlffordd yn torri drwad, yn dod o hyd i'r gwagles, a neb yn mynd i ddalo. Fo'n rhedeg yn hamddenol braf tuag at y pist ac yn sgorio. Gais ar dacl yn hwyr yn fanau, ond y cais yn sefyll a'r trosiad yn gywir. Felly 7 pwynt sydd yn gwahaniaethu'r ddau dîm yma ar hyn o bryd. Digon amser i Hwlffordd gael cais arall. Nhw fydd gyda'r momentum rwan yn mynd i fewn i'r ail gychwyniad nesaf yma, ond ysgol Dyffryn Aman yn parhau ar y blaen wrth i ni aros i Hwlffordd ail gychwyn peth eto. Sgoriwr rhif 5 i gychwyn. Y gic yn uchel yn yr awyr, cael ei hongian i fyny ac yn cael ei gollwng gan 12 Dyffryn Aman. 23 traed gwych gan fo, mae'n mynd un ffordd ac yn ôl y ffordd arall ac yn cael y bas i ffwrdd. Y bas yn llac o flaen dwylo rhif 8, a mae'n Bale yn cael ei llychu allan i'r asgellwr. Dion dwi'n mynd ymlaen na chdi di'r ateb. Dyffryn Aman yn mynd drwy'r cymalau yma rwan. Ddim yn siŵr be'n neud, meddwl am y gic, ond penderfynu peidio. Mynd ben i ddyn ma'r rhif 7, mae wedi torri oddi ar y dacl, a mae o'n gwthio chwaraewr arall oddi arno fo'i hun. Rhif 7 ar ei ôl, o dim mynd i gyrraedd, na chdi di'r ateb. A cais arall i Dyffryn Aman yn y gornel. Cais wych. Rhif 7 Dyffryn Aman wedi blin o ryw fymryn. Dydy 7 ysgol Hwlffordd ddim yn hapus iawn am hynny. Ond 19 i 7 ar hyn o bryd, cyflem drosiad yn fama, yn bell ar yr Ystlys.
Hon yn gic anodd iawn, y gwynt yn chwythu fel da ni'n gweld ar y coed yn ei blagu'r tu ôl i ni. Ond a fydd gen Dyffryn Aman y ceisio i gyrraedd y pist, mae o yn. Ydy'r gic yn cael ei roi? Na chdi di'r ateb, hwnna ddim cweit yn mynd rhwng y pist. Ond cyfle i ddau dîm gael ei gwynt atynt am eiliad yn fama wrth i ni aros i'r bêl yn ôl ar y cae. Dyffryn Aman 19, Ysgol Hwrffordd 7 ar hyn o bryd. Ond y gêm yma'n hollol agored, unrhyw dîm gyda siawns cystal ei gilydd o ennill. Dyffryn Aman yn ailgychwyn pethau. Ysgol Hwrffordd angen ymateb yn sydyn. Maen nhw yn neud hynny, mae rhif 7 i ddod hyd i le, mae gyda fo gyflymder a chamu gwych ganddo fo, camu am i mewn, ceisio dod o hyd i'r bas. Ond y gic dros y top i 12 i chwrso. Mae hwnna'n adlamu oddi ar goesau Ysgol Dyffryn Aman a 12 sydd dros y bêl, mae'r dacl yn cael ei gwneud. A 10 yna wedyn yn ceisio mynd dros y bêl. Cic gosb i Ysgol Hwrffordd am symud wedi'r dacl gael ei gwneud. A Hwrffordd yn cael y bêl allan yn sydyn, rhif 7 yn cael ei daclo i'r llawr efo. A dyfarnwr wedi gweld rhywbeth. Na chdi, mae'r bêl yn dal i gael ei chwarae. 5 yn rhoi allan i 7, 12 tu allan iddo fo. Fo'n rhedeg, ond yn bylchu ac yn gweld cyfle a cais arall i Ysgol Hwrffordd am gêm sgynnon ni yn fama ar gael rhif 1 yn Pontcanna. 19 i 12 ar hyn o bryd, trosiad a chais arall a fydd Hwrffordd yn ôl yn gyfartal. Ond ar hynny hanner amser, 19 i Ysgol Dyffryn Aman a 14 i Ysgol Hwrffordd. Y gêm yma'n hollol dim llawer o gwbl yn gwahaniaethu'r ddau dîm. Ond cyfle iddyn nhw gael seibiant bach rwan, geiriau gan yr hyfforddwyr a chyfle i ddod yn ôl allan ar gyfer yr ail hanner. Dyma ni ar gychwyn eto am yr ail hanner yma yma. Ysgol Dyffryn Aman sydd ar y blaen yn erbyn Ysgol Hwrffordd. Hwrffordd yn cael y bêl gynta yn yr ail hanner yma. Maen nhw'n ddefn yn ei hanner eu hunain. Y bas dros y top i'r asgellwr ac yn ôl i mewn i'r cae mae'n dod. Neb yn siŵr iawn lle i fynd yma yma. Ond Hwrffordd sydd yn mynd fewn i'r dacl. Gwaith amddiffynol da gan Dyffryn Aman. Gwthio nhw'n nôl. Ac yr un fath eto, nhw'n colli metre. Ac y gic gos yn dod i Dyffryn Aman. Yn sydyn mae rhif 10 yn gweld cyfle. Tacl dda gan 7 Hwrffordd, ond y bêl yn mynd allan. Does bosib yn y gais yma yma. Rhif 11, mae o'n cael ei daclo, tacl wych. Di wedi cael ei dal i fyny? Do, mae wedi, felly sgarmes ryddi. Amddiffyn da gan Hwrffordd yn fanne. A gwaith da gan Dyffryn Aman i ledu'r bêl na yn sydyn. A mynd i pacio lawr ar gyfer sgrym gyntaf y gêm yma. Cyfle i'r
i olwyr Dyffryn Aman ddangos be fedrwn nhw wneud efo'r bêl ni dwylo. Wel nhw'n chwarae linell llydan iawn yn fanna gyda 12 yn dal yn bell ar yr asgell. 23 sy'n mynd i ben i hi, mae o'n mynd lawr yr ochr dywyll. Ydy o'n mynd i gyrraedd, mae o yn cais arall i Dyffryn Aman. 24-14, capten Ysgol Hwlffordd yn ceisio dweud wrth i dîm bod rhaid yn nhw weithio rownd y gornel i amddiffyn. Ond Dyffryn Aman yn mynd ymhellach ar y blaen, 10 pwynt rhwng y tîmau yma rwan. A chyfle i ychwanegu 2 arall at y fantais. Eto yn gic canol y gwynt yn dod yn ôl amdano fo. Ydy hwnna'n mynd i gyrraedd? Na, taro'r trawst mai. Amlwcus cic wych. Oedd gen i'r coesau, ond ddim gweit yr aneliad. Felly, parhau yn 24 i 14 fydd ei. Ysgol Dyffryn Aman ar y blaen. Mae'n debygol mae nhw fydd yn parhau i'r rôl nesaf fama. Os na, fedrith Hwlffordd ymateb rwan yn sydyn. Bêl yn uchel yn cael ei thaflu am yn ôl. A Hwlffordd yn ddim yn ei hanner hyn yn eto. Ysgol Hwlffordd yn cario chydig yn ddall i fewn i'r dacl yna, neb yna. A mae'r bas yn llac syth allan dros yr ystlys. Ysgol Dyffryn Aman yn gobeithio am y tafliad sydyn, ond y dyfarnwr yn stopio hynny. Allai feddwl bod Dyffryn Aman yn hapus i adael i amser redeg yn y gêm yma. 2:07 munud yr un sydd gennym ni. 7 chwaraewr ar bob ochr yn ceisio am y gorau i gyrraedd llinell gais y tîm arall. Honna'n lein dda gan y 2 ochr, ond Dyffryn Aman sy'n mynd â hi. 23 mae o'n cael gêm wych hyd yn hyn. Neu rhoi hi allan. Lwp bach bendigedig gan Rhif 10 yn fanne. Ond y bas ola'n llac. Felly am yn ôl mae Dyffryn Aman yn mynd. 11 efo'r bêl ni dwylo rwan. 20. Fo'n camu. Gweld cyfle. Dadlwytho'n wych i Rhif 6. Dwylo da ganddo fo. Mae o'n arafu. Oedi yna mynd i fewn i'r dacl. Rycil da am ddiffyn gwych dros y ryc yna gan Dyffryn Aman. 10. Chwaraewr arall chydig yn bell oddi wrtho fo, felly am y ffordd arall mae'n dod. Mae yna wagle yn fama. Ydy'r Rhif 4 yn mynd i gyrraedd. Na chdi tacl wych gan 4 Ysgol Hwlffordd. Ond Rhif 6 sy'n cael cyfle rwan i ymosod. Y bêl dal gan Dyffryn Aman. Nhw'n chwarae drwy'r cymalen dda. Edrych ar ôl y bêl yn ofalus. A mae'n mynd allan yn llydan rwan. Rhif 10 allan i'r ystlys. Neb yna. Felly am yn ôl maen nhw'n dod. 20 eto, mae o'n brysur yn yr ail hanner yma hyd yn hyn. Fo'n ceisio mynd, mae'n mynd i fynd yr holl ffordd, a mae o'n croesi. Yr amddiffyn yn gwegian rhyw fymryn yn fanne dan bwysau Dyffryn Aman. 29 i 14 ydy hi i Dyffryn Aman ar hyn o bryd yn yr ail hanner yma. Felly, fel ydy si, 29 i 14 ydy'r sgôr, gweithio'r sgorfwrdd yn fanne. A chyfle i ychwanegu 2 arall at y cyfanswm. A Rhif 10 sy'n ei chymryd i. Cic dda ganddo fo. Di o'n cyrraedd? Na, ddim gweit. Eto'n methu'r pys. Y gwynt yn mynd â hi i'r chwith. Ond anlwcus. Iddo fo Dyffryn Aman 29. Ysgol Hwlffordd 14 ar hyn o bryd. Felly aros rhyw fymryn i'r chwaraewyr ddod yn ôl i ni ail gychwyn eto. Dyma ni'n mynd unwaith eto, Rhif 10 i gychwyn pethau. Hwlffordd yn derbyn y gic yn dda, rhedeg ar draws ma nhw. Camu dod o hyd i'r gwagle, tacl wych gan Rhif 10, fo'n dadlwytho yn ddoeth. Rhifau ar y tu allan i Ysgol Hwlffordd. 9 yn troelli, ffigio gwych gan 4. Ond 12 yn ei ddarllen o'n dda, tacl dda gan 12 Dyffryn Aman yn fanne. 9 eto, allan i'w gyd chwaraewr 12. 12 da ni wedi gweld fo'n defnyddio'r gic ambell waith yn y gêm yma. Mae hon yn gic dda, 22 yn derbyn i yn y diwedd. Ac yn tenol ar ei draed yn ceisio mynd, ond y bêl yn cael ei rwygo gan Rhif 12. Fo'n edrych di blino, roed i allan i Rhif 4. Na, wwan efo bach o le. Ydy o'n mynd i dadlwytho na chdi 22 yn ei tharo hi allan am lein i Hwlffordd. Reit ymlaen i yma yn y bwlch sylwebu. Gan i weld be na nhw yma. Ceisio mynd lawr am y sgarmes efallai a cheisio gyrru bechgyn Dyffryn Aman yn ôl dros llinell i hunain.
neu ei llechu allan. Da ni'n gweld y rhif 7 yn fanna fel y derbynydd cyntaf. A mynd fan o am y tu allan. Beia bas yn llac gan y mewnwr. Y Masiwr sy'n wedyn yn camu a mynd am y gornel, mae o curo un tackle. Mae'n camu eto ac yn mynd yr holl ffordd. Cais wych i Ysgol Hwlffordd unwaith eto. Rhif 7 yn gwneud yn wych yma. Dwi'n meddwl bod yna 3 rhif 7 ar y cae, ond un o'n nhw sydd newydd sgorio cais yna i Ysgol Hwlffordd. 29-19 ydy'r sgôr wwan, a chyfle i ychwanegu 2 bwynt arall ar y cyfanswm. Felly 29-21 ydy'r sgôr ar hyn o bryd. Mae ni wedi cwyr o'r sgorfwrdd yma ne. 8 pwynt sy'n rhwngthyn nhw. Cais wedi throsi ddim cweit yn ddigon i Ysgol Hwlffordd. Mae angen iddyn nhw gael 2. A Dyffryn Aman yn oedi i'r bêl dod yn ôl i'r cae. Dim sôn amdani. Felly aros fyddwn ni. Mae'n debyg nes bod pêl arall yn cael ei lluchio ar y cae. Dyma hi'n dod. Felly fe fyddwn ni'n awgylchwyn mewn eiliadau rwan. Ysgol Hwlffordd fydd yn awgylchwyn pethau gan mae nhw'n asgorio diwethaf. Dyma ni felly. Ysgol Hwlffordd, mae'n debyg yn mynd am y gic uchel fer. Ydy hwnna'n mynd dros y linell 10 metr? Na chdi. Felly cic rydd i Ysgol Dyffryn Aman ar y linell hanner fydd ei. Ni'n gweld y gwynt eto'n chwarae ran yma yn atal y bêl rhag croesi'r linell 10 metr. Gwynt oedd yn codi yma ar Gaea Pontcanna. Dyma ni felly Dyffryn Aman 9-10. Yna allan eto at yr asgell bella. Gêm wych yn fama hyd yn hyn. A mae Dyffryn Aman wedi torri. Y dacl yn cael ei chamu allan ohoni. A Dyffryn Aman yn sgorio eto. 34-21 ar hyn o bryd. Mae'n debyg bod 22 wedi brifo Ryw Fymryn yn y sgôr yna. Ond gwaith gwych gan fo i gamu allan o'r dacl gyntaf yna a chyrraedd un mwyn croesi. Mae o'n ôl ar ei draed, da ni falch o weld hynny. A mae'n debyg i fod o'n mynd i barhau. Ychydig o eilyddio ar yr ochr i Dyffryn Aman. A naw i gymryd y gic. Mae hwnna'n fer ac i'r dde o'r pyst, felly fydd hi'n parhau 34-21 a mae'n debyg fod y gêm wedi gorffen yn fanna. Felly Ysgol Dyffryn Aman eto yn mynd drwodd i'r 8 olaf, chwarteri felly, ac Ysgol Hwlffordd yn mynd yn ôl am y gorllewin yna yn Waglaw. Gêm arbennig o rygbi gan y bechgyn ifanc yma ym Mhontscanna. Ond Dyffryn Aman sy'n mynd â hi yn y diwedd. And the following teams playing in the 20-4 games, please make your way to the pitches immediately. Arcadia B on pitch number 1, Rada College Cymunedol Derwen. Caerdydd Dau, pitch number 2, Llanquist Major Llandynnoedd. Caerdydd Pedwar, pitch number 4, Rwdmont Ystlefera. Caerdydd Naw, pitch number 9, Olfa Kevin Saeson. Good game now. A team of the Merched team. Caerdydd Chwech, pitch number 6, Abreiron Cwmbran. Caerdydd Saith, pitch number 7, Brogwain Ysgol Gwyr. Caerdydd Wyth, pitch number 8, Penrhyn Agran Tam. Caerdydd 10, pitch number 10, Rysga Broteidy. Please newch eich ffordd i'r lleoedd. Please make your way to the pitches.
Felly, gêm nesa yn rownd 16 ola y bechgyn blwyddyn 10 ydy ysgol Coleg Cymunedol y Dderwen yn erbyn ysgol Gyfun y Strate. Strate wedi dod gyda dim ond 7 chwaraewr. 7 yna ydi Sonny DeMaid, Sean Meredith, Lewis Pugh, Caleb Kelleher, Selwyn Jones, Cole Wilson a Griff Gibbs, a nhw wedi bod yn cymryd rhan yma ers 2023. Nhw'n chwarae yn y lliwiau maroon, a Coleg Cymunedol y Dderwen yn piws yn fanna. Dyma ni felly. Sean Meredith gyda'r bel ni ddwyddo. Allan i Lewis Pugh mae hwnna'n mynd. Nôl i rif 12 Cole Wilson. Allan i Griff Gibbs tro ma. Nhw ddim yn ennill llawer o fetre, ond yn dal i gyrra'r y drws. Lewis Pugh sy'n mynd. Mae o'n cael ei daclo ac yn dadlwytho i Selwyn Jones. Honna chydig bach ymlaen, ond dyfarnwr yn hapus. Y bel yna'n mynd i nunlle, ond mae'n cael ei dwyn gan Coleg Cymunedol y Dderwen. Gic yna yn adlamu'n ddefn i hanner ysgol Radur. Nhw rwan hefo cyfle i ymosod eto. Griff Gibbs oedd hwnna yn dycio dan y dacl, mae o'n cael ei daclo gan rif 9 ysgol Cymunedol y Dderwen. Bel allan rwan gan ysgol Radur i rhif 8 Sonny DeMaid. A nhw'n cael ei gollwng, felly fydd ni yn dod yn ôl ar gyfer gic gosb i ysgol Gyfun Radur. Nhw'n cymryd y tap. Dyma nhw'n dod felly. Y bas hir dros y top, mae hwnna'n mynd i adlamu allan am lein arall, mae'n debyg. Felly Griff Gibbs methu cweith cyrraedd y bel yna. Ail linell y gêm bydd hon. Dyma ni fechio bel i mewn, chydig yn gam. Ysgol Radur sy'n dwyn hi. 11 Selwyn Jones yn ceisio mynd. Fo'n dadlwytho i rif 5. Selwyn Jones eto'n dod y bel yn ôl fewn i'r cae. Nhw'n hapus i aros ar yr ochr bella yna. Yn ceisio curo'r amddiffynwyr, ond yn methu, a mae honna wedi mynd allan eto am dafliad. Rhif 9 sydd efo'r bel i Coleg Cymunedol y Dderwen. Nhw yn dal gafal ar y bel ac yn ei llychu allan drwy'r cefnwyr. A mae honna yn bas hir llac i'r asgellwr. Ydi o'n mynd i fedru mynd i rwle, yndi, mae'n camu. Griff Gibbs sy'n ei ddal o i fod dros y bel rwan. Yn ei dwyn mae Griff Gibbs yn mynd i sgorio. Does bosib, yndi mae o, mae'n mynd yr holl ffordd. Gwaith gwych gan efo i ddangos dyfod o'r had yn fanna. Dwyn y bel dros y ryc ac yn sgorio o dan y pyst. Cais gynta'r gêm i ysgol Gyfun Radur. A chyfle i Selwyn Jones ychwanegu'r trosiad. O hon yn gic hawdd iddo fo, mae'n debyg, o dan y pyst. Sy'n ddod allan y gwynt, yndi mae o, felly 7 i ddim ydy i ysgol Radur ar hyn o bryd. I'w gychwyn wan, Coleg Cymunedol y Dderwen. Y gic yn ddefn i hanner ysgol Radur, a mae hon yn adlamu drost y llinell gais. Felly fe o'n i nôl i'r linell hanner i ailgychwyn pethau eto. Cyfle i Coleg Cymunedol y Dderwen, cymryd y gic, gymryd y tap yn sydyn. A dyma nhw'n mynd. Tro cyntaf maen nhw wedi cyrraedd hanner ysgol Radur hyd yn hyn, a maen nhw'n torri'n rhydd yn syth bin. Mae rhif 6 yn mynd i fynd yr holl ffordd, yndi, ac mae o'n trosi ar gyfer cais gyntaf ysgol Coleg Cymunedol y Dderwen. Nhw'n chwarae yn y dŷ a'r piws.
O'r ddeir chwith. Cais gyntaf iddyn nhw. A chyfle i ddod yn ôl yn gyfartal yma. Mae'r trosiad na methu mae o chydig i'r dde o'r pist. Felly fydd ni'n parhau yn 5-7. Rhif 6 na sgorio hwnna. Does gen i ddim enw iddo fo. Ond gwaith gwych ganddo fo yn rhedeg y llinell gymorth yna ac yn derbyn y bêl mwyn sgorio. Coleg Cymunedol y Dderwen yn ei chicio i ddefn. Griff Gibbs sydd yno. Mae o'n camu traeth da ganddo fo a chwaraewr arall tu allan iddo fo, ond gwaith da gan y rhif 10 Coleg y Dderwen i stopio honna rhag fynd i nunlle. Selwyn Jones rwan yn camu ac yn cael ei daclo am ddiffyn. Coleg y Derwen ddim yn dangos dim gwendid. Rhyw fath eto rhif 5 yn cael ei daclo. A hwnna'n ceisio cael ei dwyn ond yn aflwyddiannus, felly Radur sy'n dal ar y bêl. A hwnna'n dod allan. Selwyn Jones methu cweit cael gafel ar y bêl yna. A mae nhw'n chwaraewyr y tu allan iddo fo. Mae gen i fo'r cyflymder i fynd i hun. Petai yn dymuno. Mae'n ceisio gwneud hynny ond yn cael ei daclo. A mae hwnna'n cael ei dwyn ydy. Na chdi. Kick-osb i Radur fydd hwnna. Do'r cyfraith yn y dacl. 14 sydd wedi torri i Radur erbyn hyn. Mae o ben i hun, neb efo fo. Mae o'n dod o hyd i Cole Wilson. Cole Wilson yn ôl i Lewis Pugh. Pugh yn ôl i Wilson. Y ddau ma'n gweithio dda gyda'i gilydd. Ysgol Radur yn ceisio dod o hyd i'r bwlch. Tecwyn Jones rwan yn dadlwytho dda i Griff Gibbs, y sgoriwr. Lleith o'r tro yma, am i fewn mae'n penderfynu mynd y tro yma. Pas dros y top i Sean Meredydd. Fynte allan i Synny Dymeid. A dadlwythiad da yn fanne gan Radur. Ydy'r rhif 5 yn mynd i sgorio, yndi mae o cais wych ganddyn nhw. Synny Dymeid yn gwneud yn dda i ddenu'r taclwr ac yn rhoi y bêl yn hwyr. A chais arall i ysgol Radur. Nhw ar y blaen yn ymestyn ei mantais rwan. 12 i 5 ar hyn o bryd. Neb i weld eisiau cymryd y cic. Felly chydig bach o oedi. Ond Cole Wilson sydd yn penderfynu mae fo fydd yn neud yn y diwedd. A dyma fo'n dod o dan y pist o'n blaenau ni yma yn y bwlch sylwebu. Y gic yna yn methu i'r dde o'r pist a dyna fydd hanner amser. Coleg Cymunedol y Dderwen 5, Ysgol Gyfun Radur 12. Dyma ni felly paratoi ar gyfer yr ail hanner. Ysgol Radur sydd ar y blaen yn erbyn Coleg Cymunedol y Dderwen yng nghystadleuaeth bechgyn blwyddyn 10. Coleg Cymunedol y Dderwen fydd yn ailgychwyn pethau rwan. Gyda rhif 11 i ailgychwyn pethau yma. Dyma ni felly y bêl yn ôl yn chwarae. Griff Gibbs sydd yn ôl yn ddefn i'w derbyn hi. Fo'n ceisio mynd ben ei hun, ydy o'n mynd i dadlwytho. Na chdi di'r ateb, mae'n cael ei dynnu i'r llawr. Na chdi, mae o'n gyrru'r coesau ac yn cael ei dynnu yn y diwedd i'r llawr. Selwyn Jones wedyn yn lluchio'r bêl allan i Cole Wilson. Cole Wilson yn ôl i mewn i'r cae. Selwyn Jones eto yma. Fo yn gwneud y dda i gael y bas yna ffwr. Mae
rifau ar y tu allan i ysgolradur. Ydyn nhw'n medru cael y bel allan yn sydyn. Yndyn, ond mae rhif 5 yn cael ei daclo gan rhif 6. Coleg y Dderwen. Griff Gibbs eto yn fama. Bel ni ddwylo i Selwyn Jones. Sy'n ni'n redydd hefo fo, ond yn penderfynu mynd i rhif 5 yn lle. Y bel yn araf oddi ar y cefn, ond Selwyn Jones yn cyrraedd yn y diwedd. Griff Gibbs yn safle'r mewnwr, fo mynd ben ei hun. Mae hwnna'n cael ei dwyn na chdi. Ysgolradur yn dal ar y meddiant. Lewis Pugh allan i Sean Meredydd. Sean Meredydd yn ôl am i mewn. Selwyn Jones rwan yn denu'r taclwr ac yn ei rhoi hi. Griff Gibbs yn gyrru ei gyd chwaraewr allan y tu allan iddo fo, ond yn ôl am i mewn mae o'n mynd. Selwyn Jones yn meddwl bod o'n gweld bwlch, ond yn methu cael y gic hwyr i ffwr, a mae'n glanio i ddwylo ysgolradur. Ydyn nhw'n medru mynd yn y gornel. Cole Wilson sydd yn mynd i geisio, na chdi, dio ddim. Lewis Pugh rwan. Yna Sean Meredydd. O, mae hwnna'n cael ei rhyngipio. Gwaith gwych ydi o'n mynd i gallu cyrraedd na chdi camio am i fewn mae o. Hwnna'n dacl dda gan Griff Gibbs. Mae o'n cael gêm wych hyd yn hyn. Chwaraewr gorau'r y cae. Mae hwnna'n cael ei ddwyn ganddo fo. Gwaith da. Fydd hwnna'n gerdyn melyn. Falle. Na, anaf da ni'n meddwl. I rif 11. Coleg cymunedol y Dderwen. Bydd o'n ôl ar ei draed. Ac i weld yn hapus. Gweld y dyfarnwr o'i sgrin yn ei grys amryliw. Diolch yn ofnadwy iddyn nhw am roed i wsos i ddyfarnu. Ond mae'n gyfle i roed iddyn nhw hefyd dderbyn ychydig o brofiad yn y gêm 7 bob ochr. Felly buddiol i bob ochr. Hebdyn nhw, does na ddim gêm, felly clod iddyn nhw am eu gwaith. Dyma ni ysgolradur. Felly fydd ar bel yn ei dwylo. Mi fydd yna eilyddio i goleg cymunedol y Dderwen. Da ni'n aros iddo fo adael y cae mwyn iddyn ni gael cychwyn gwellad buan iddo fo. Dydy ddim ei weld yn rhy ddifrifol, ond da ni'n ôl yn chwarae eto. Ysgolradur efo'r bel, Selwyn Jones yn gwneud yn dda i ddadlwytho. Griff Gibbs yn mynd ben ei hun. Mae o'n torri drwy'r tacl ac yn mynd heibio'r amddiffynwyr i gyd ac yn sgorio cais arall i ysgolradur. A Selwyn Jones ar cyfle i ychwanegu 17 i 5 ar hyn o bryd. A Selwyn Jones yn ychwanegu'r 2 bwynt ac yn ei gwneud 19 i 5 i goleg cymunedol y Dderwen. Dim llawer i fynd yn y gêm yma. A mae'n debyg mai ysgolradur fydd yn mynd â hi ac yn parhau i'r 8 olaf. Digon amser i ailgychwyn. Felly cic gan Selwyn Jones eto. Mae'n gic dda yn cael ei hongen yn yr awyr, ond coleg gymunedol y Dderwen sy'n ei derbyn ni. Mae rhif 12 yn gweld bwlch, y 22 yn mynd, a mae'n mynd i fynd yr holl ffordd. Gwipio am y llinell gais ac yn sgorio i roed chydig bach o obaith i goleg cymunedol y Dderwen. A chyfle iddo fo drosi ei gais ei hun rwan. Ond ddim yn gicawd, ac mae'n methu i'r chwith o'r pys mae hwnna'n mynd. Ond 19 i 10, 9 pwynt rhwngthyn nhw, 2 gais. 2 gais iddyn nhw sydd angen ar goleg cymunedol y Dderwen i ddod yn ôl i'r gêm yma. Dyma ni coleg cymunedol y Dderwen i ailgychwyn pethau radur efo bel ni dwylo. Bas yn hir i Selwyn Jones. Fo mynd ben ei hun. Y gic drwodd. Ydy o'n medru cwrso i gic i hun. Yndi mae'n ceisio. Medru cael troed arni efallai. Yndi mae o. Mae hwnna'n adlamu'n garedig iddo fo. A mae'r bel yn ei ddwylo fo. Mae'n mynd i fynd yr holl ffordd. Ydy o. Na chdi, mae'n cael ei dynnu lawr. Fetrau o flaen y llinell gais. Ond Griff Gibbs sydd yn croesi trauma. Selwyn Jones, gwaith gwych i gicio. A dilyn ei gic i hun. Yr adlam yn garedig, ond mae o'n cyrraedd ac yn gofyn i gael ei eilyddio ar ôl hynny. Dyma ni felly eilyddio i'r 2 dîm wrth i Griff Gibbs mynd i gymryd y trosiad
A dyna fi diwedd y gêm, naci. Cau arall oedd hwnna. Sean Meredith sydd ar cyfle i ychwanegu'r trosiad. Hon yn gywir. 24 i 10. 26 i 10 hyd yn oed fel mae'n sefyll. Ac ysgolradur dos bosib yn ennill am y gêm yma. Ond amser i awgychwyn unwaith eto. 19 sy'n ei gyrru hi'n uchel. Coleg Cymunedol o Dderwen yn delio'r bêl yn dda ac yn gweld bwlch. Tacl wych gan Lewis Pugh. 9 Coleg Cymunedol o Dderwen yn ei pas i 2021. Mae o'n cael ei daclo 6 ysgoriwr. Mae o'n chwaraewr da. Mae o'n cael ei allan i'r rhif 20. Ond yn glanio neis yn nwylo Cole Wilson. Ond am yn ôl mae ysgolradur yn mynd. Basen yn hir i rhif 19. Fo'n cael mynd i mewn. Cael ei daclo mae o. A rhif 5 yn ei gael y bêl allan. Ac yna Sean Meredith allan. Rhif 7. Mae'n i Cole Wilson eto rwan. Fe ochr yw'r dawnus iawn i Caleb Kelleher. Fo'n dod yn ôl am y ffordd arall. Cole Wilson eto, mae o'n brysur yn y gêm yma. Bas bêl rwyd i rhif 19. Fo allan o drws cefn, pas wych ganddo fo am y rhif 8. Synny Dymeid yn mynd i sgorio ei gais cyntaf fo yn y gêm yma. Cais arall i Ysgol Gyfun Radur ac yn gwneud i yn 31 i 10 iddyn nhw yn y gêm yma. Cyfle i rhif 19 ychwanegu'r trosiad, ond cais wych gan Synny Dymeid. Da ni'n weld ar y sgrin yn fanna. Cic dda, mae hon yn gywir. Ac mae hynny'n golygu diwedd y gêm. 33 pwynt i 10 i Ysgol Gyfun Radur, a nhw fydd yn parhau i'r rownd nesaf. Bydwch yn bell. Mae'r gemau i gyd yn dal i ddod yma ar sianel YouTube yr Urdd. Fyddwn ni'n ôl gyda chi mewn chydig o funudau.
Helo a chroeso nôl I Gaeau Pontcan yma yng Nghaerdydd, lle dyn ni efo Ysgol Llanhari yn y cwch yn erbyn Ysgol Penweddig yn y glas. Am gêm dyn ni efo nawr, a mae'n Llanhari I ddechrau yn gicio o'r dde I chwyth. Rhif 32 nawr I gicio, a mae'n brif 41 jyst yn gollwng y bil yma I Llanhari. A mae'r ddyfarnwr yn dweud knock on, a felly pêl yn y ddwylo o Ysgol Penweddig yn ddechrau. Ysgol Penweddig, tîm rif iawn, un o ffefrynnau yn mynd I mewn i'r cystadleuaeth yma yn ennill y cystadleuaeth Cwpan Merched blwyddyn 11 ar 10 yn 2023 a'r cystadleuaeth Plat Merched blwyddyn 2013 yn 2024. A felly dyma nhw'n ddod yn ymosod da cryfder a phwer a gyflymder dyn nhw efo. Dyma nhw'n mynd nawr. Dyma rhif 21, Hayley Stockley-Jones. Ond cic gosbi Llanhari. Llinell amddiffyn grin dan nhw, a maen nhw moyn ymosod yn gyflym. A dyna be maen nhw'n neud. Rhif 32 yn mynd am y cic i'r gornel, a mae'n casglu'r bil. Ac yn y cornel ma hi'n mynd. A mae Ysgol Llanhari yn sgorio gais gynta'r gêm. Ac am gais y cic i'r gornel wedi siaso gan y rhif 32 I Ysgol Llanhari. A un o'r gais o'r diwrnod dwi'n credu wedi mynd ar ben ei hun. Ac mae'r cic yn byr. A felly, sgôr yn aros 5-0 I Ysgol Llanhari. Ac am gais. Am gais. Gorau'r ddiwrnod. Yn fy marn I o beth dwi wedi weld. Yn mynd ar ben ei hun. Bach o hyd a lledrith gan y rhif 32 o Ysgol Llanhari. A bydd bydd yn gicio nôl i'r Ysgol Penweddig. Cic ddyfn y tro yma wedi ei gasglu gan y dîm yn glas. A mae hyn yn redi a gryf iawn gan Gwen Gibson sy'n mynd lawr yr asgell chwyth. Ewi efo gyflymder. Na, just byr o llinell gwyn. Ond I Hayley Stockley-Jones mae'r bil yn mynd. A mae hi'n croesi llinell I Ysgol Penweddig. Am ymateb gan y dîm o Llangawsau. A mae gêm yn gyfartal. Unwaith eto yn natur saith bob ochr. Ochr I ochr mae gêm. Trosiad aflwyddiannus ac felly mae dwy dîm yn aros yn gyfartal. 5-5. Ac am ddechreuad i'r gêm. Tywydd wyntog hefi. A fydd yn creu yn anodd i'r bêl yn enwedig yn yr awyr. A mae dim ond yn creu gais gyntaf Ysgol Llanhari. Un fwy yn arbennig. Ac felly, sgorio'r cais, Hayley Stockley-Jones I gicio bant. A siawns arall I Ysgol Llanhari ymosod. O, knock on yn ôl y dyfarnwr, a mae Ysgol Penweddig efo'r bêl yn ei ddwylo yn eitha uchel lan y cae. Siawns dda I roi bêl nawr mewn I sgrym. Wedi y bach mwy o bwysau ar y linell amddiffyn I Llanhari. Gwen Gibson I roi y bêl I mewn. Sgrym dda. Hayley Stockley-Jones yn mynd dros ei ysgwydd. Ond mae'n dal I barhau I ddal ar yno'r bêl.
Number 2, Brynted. Jyst yn fod yn amyneddgar nawr ysgol Penweddig. Ceisio asesu be maen nhw efo, a mae hyn yn rediad dda gan Bell. Vicky Davies, dal i fynd. Am dacl dda gan ysgol Lanhari. Mas i'r chwyth, a dyma Bell, Vicky Davies, unwaith eto. O, methu ffeindio Freya Watkins. A mae'r Bale na mas o'r cae am dafliad nôl i mewn i Lanhari, ond yn siawns arbennig na gan ysgol Penweddig am rediad gan Bell Vicky Davies. Rhaid mor bwerus yn yr ochr na. Yn siawns i Lanhari nawr i jyst cheiddau bach o bwysau nawr gyda'r tafliad i mewn. Maen nhw'n mynd yn byr. Maen nhw wedi wneud yn dda fyna, a na maen nhw'n gallu lledaenu'r Bale i'r chwyth. Mae'n llac, ond yn deifio ar y Bale. Mae Lanhari yn mynd, ond mae'r dyfarnwr wedi gweld yn wahanol. Cic gosb i ysgol Penweddig. Uchel lan y cae, a dyma ni Meadow Norris. Jos y llinell. Ail gais i ysgol Penweddig. Meadow Norris sgorio 2 gais yn y gêm diwetha. Penweddig, mae efo 1 gais arall nawr heddi. Trosiad aflwyddiannus. A mae ysgol Penweddig wedi dod yn ôl. 5 pwynt lawr. Maen nhw nawr yn y blaen 10-5. Amser fe i sgorio'r ail gais na, just cyn hanner amser. Trafodaeth hanner amser nawr yn newid i'r tîm yn y glas. Ond dyma ni. Ysgol Llanhari unwaith eto yn gallu symud mas o'i hanner. A cic eto gan yr rhif 32 y Llanhari. Mae'n hoffi trasio i giciau ei hunain. O! A nawr mae'r rhif 16 nawr yn cael siawns i redeg. Tacl arbennig gada ysgol Penweddig. Ac yn ennill y jackal na. Yn ôl yn y ddwylo o ysgol Lanhari na. Ysgol Penweddig, ond mae cic gosb ti roi i ysgol Llanhari. Knock on gan Meadow Norris. A sgrym i ysgol Llanhari. Siawns ola i gael rhywbeth mas o'r hanner gyntaf yma. A allan nhw ffeindio wagle yn y linell amddiffyn Penweddig. Dyma ni rhif 32. Offload na gan o hi. A na rhif 41. Oh, tackle la. O, Bale Jos yr ysgol i'r rhif 34 am Bale yn llac. Ond dal yn y ddwylo ysgol Llanhari. Dyma rhif 21 nawr. Ceisio ffeindio'r wagle. Bale dal yn ei ddwylo. A cic os arall i ysgol Lanhari. A maen nhw'n mynd yr rhif 16. O, rediad da mae i wedi. Golli yn y dacl. A draws y llinell mae i'n mynd. Ar am amser i sgorio i ysgol Lanhari. Just cyn hanner amser. A dyn ni efo gêm gyfartal. 10-10. Am gêm o'r belled. Dim byd i wahanu'r ddwy ochr yma. Ac mae'n trosiad lwyddiannus. Ac felly mae ysgol Lanhari efo'r fantais. Yn mynd i mewn i hanner amser. 12-10. A dyna fo y chwiban hanner amser. Mewn gêm ochr i ochr. Dim byd i wahanu'r ddwy ochr yma. Ac yn sydyn mae'r trafodaeth hanner amser di newid i'r ddwy tîm.
y modau gas mas ma yn prynawn ma, gwyntog iawn, fel ydych chi gallu gweld, na yn y fflagiau yn y cefndir. A mae'r ddau dîm yn neud yn dda gyda'r bêl yn yr awyr. Chyma, pan chi'n meddwl am yr amodau fel ffactor, yn neud yn dda. A dyma ni, Ysgol Llanhari nawr, yn barod am yr ail hanner. A felly, bydd yn y dîm yn y coch Ysgol Llanhari i ymosod o chwys i'r dde am yr ail hanner. Ac felly, Ysgol Penweddig, enillwyr y cystadleuaeth Cwpan Merched blwyddyn 11 ar 2023. Maen nhw'n treulio, yn mynd i mewn i'r ail hanner, 12-10. Allen nhw ddod yn ôl ar ôl fod yn y blaen. Ac am dacl na gan Erin Williams. Gic arall gan yr rhif 32 o Llanhari. A mae hi'n cic arbennig o dda yn y gornel. Allen nhw chasio hyn. O na. Emmy Williams ddod yn ôl yn dda fyna. A ddi angen fod yn ofalus. Yn y rhif 42 yn ddod at y bêl yn gyflym. Ond am ddiffyn dda gan Ysgol Penweddig. Siams nawr i Medw Norris. Dicio nôl. A mae hi'n dal ati ar y bêl ond daclwyddiad gan Ysgol Llanhari. Nôl yn y ddwylo Penweddig ond gic-osb mantais i Ysgol Llanhari. Wrth i ni ymosod, maen nhw'n lledaenu'r bêl. Ond yn golli'r bêl. A dyma Ysgol Penweddig yn ddod. Mantais drosodd i Llanhari. A nawr mae Medw Norris yn gallu ymosod. Reda bwerus a ceisio pasio na. A'r asgell. Knock on. Siawns arbennig o dda fyna i Ysgol Penweddig. Methu gael y bêl. Sticio yn ei ddwylo. A siawns arbennig o dda. Wedi ei slipo trwy flysedd. Fel nath y bêl slipo mas o ddwylo. Asgellio'r Penweddig. Ac felly sgrym i Llanhari. A maen nhw'n barhau i ddal y bêl. Llinell amddiffyn uchel gan Ysgol Penweddig. Neud yn dda. Sefyll yn gryf yn uchel lan y cae. Medw Norris. Casgliad arbennig fyna gan hi. Mae hi'n dal i fynd nawr. Ysgol Penweddig. Felly deunu'r bêl mas i'r dde. Na gallu nhw redeg. Ond daclwyddiad arall na gan Ysgol Llanhari. Mae amddiffyn wedi fod yn wych mor bechedig yn y gêm ma. Gallu nhw ddod yma. Fe gallu ei ymosodiad yn neud. Bach o challenge beryglus fyna. A mae Ysgol Penweddig efo'r bêl yn ôl. A dyma Medw Norris. Ac unwaith eto, Medw Norris yn dawnsio trwy'r llinell amddiffyn. Sawl gwaith dyn ni gweld hynny heddiw. Medw Norris. Gais arall iddi hi. A mantais nawr i Ysgol Penweddig. A trosiad lwyddiannus na gan Ysgol Penweddig. Mantais nawr o 5 pwynt.
am gêm dyn ni efo. Pwy sy'n mynd i fod ar y ffrig pan mae chwiban olaf yn gael ei chwythu. Anodd predicio mor belled, ond kick-off mewn ffafr o Ysgol Penweddig. Moment enfawr yn y gêm. Yn rhyddhau'r bwysau ar Penweddig. Siwn sy'n jyst gadw'r mantais, sy'n gadw meddiant i arafu lawr. Dam nhw dod unwaith eto. Ysgol Penweddig. A mae'n mas i Anna Jones sy'n croesi llinell yn y gornel yn y chwith. Na, dyw i ddim. Wedi mynd mas am tafliad. Am ddiff, llinell am ddiff yn llanan ar ei sefyll gryf. A mae hynny'n enfawr iddyn nhw os dyn nhw gallu cael ymosodiad. Dyma maen nhw'n mynd. Rhif 32 gicio. A mae'n un cic enfawr. A gallan Harry ddod. Bach yn beryglus na. A mae wedi cael ei pigo lan gan y rhif 42 o lan Harry. Mae'r bel yn llac. Amelia Cooper just i wneud ddigon i Ysgol Penweddig i ddod yn ôl a daclo. Yn pas llac fyna a mae'r bel yn nôl yn ddwylo. Ysgol Lan Harry. Dyn nhw'n cael siawns arall ma. Mae'n dyfawn yn di chwthu chwiban. Gam sefyll, kick-off arall i Ysgol Lan Harry. A yw hyn siawns olaf. A yw hyn siawns olaf i'r dîm yn coch. Ond cyn i ni gweld y chwarae nesaf yn cael bach o eilyddion ma. Ond dyma nhw ddod eto. Rhif 32. Allan Harry lleision mynd mewn i corner chwith a dyn nhw yn. A mae rhif 32 ar redeg o dan y pist. A gais arall i rhif 32 o Lan Harry. Am gais. Trosiad enfawr ma nawr. Ac mae o'n trosiad llwyddiannus. A mae Llan Harry dim mantais a yw hynny chwiban olaf. A mae chwiban olaf di chwythu. Dyna fo. Gais yn yr eiliad ola'r gêm. A mae Ysgol Lan Harry di curo un o ffefrynnau y cystadleuaeth Ysgol Penweddig mewn gêm arbennig. Dyn ni di cael clasig ma yn y cystadleuaeth rygbi saith boboch ar yr Urdd. Am glasig. A bydd Finn yn gêm. A ni'n cofio am amser hir. Am gêm ma ar cae 1 yng Nghaeau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. A mae sgwr tyfynol Ysgol Lan Harry 19, Ysgol Penweddig 17.
Helo a chroeso nôl I Geau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. Diwrnod braf, ond diwrnod gwyntog. A dyn ni ma am gêm arall rhwng Bryn Celynnog a Dyffryn Aman. Kick gynta a mae Bryn Celynnog yn ennill kick gosb. Scrum. Siawns I Bryn Celynnog nawr. Gael ymysodiad y gêm gynta. A dyma rhif 6. O, mae di wedi ffeindio gwagle yn y llinell am ddiffyn na Dyffryn Aman. O, mae nhw dal I sefyll yn gryf. O, mae nhw dal yn mynd. O, cam sefyll na gan Dyffryn Aman a mae Bryn Celynnog moyn mynd yn gyflym. Dim gwagle ar y dde, ond mae na gwagle da lawr y canol. Ac mae rhif 13 o Bryn Celynnog yn sgorio gais gynnar yn y gêm. Trosiad llwyddiannus ac amddechreuad gan Bryn Celynnog. Di ffeindio wagle mas ar y dde. Ond nath e aros yn amyneddgar ffeindio'r wagle lawr y canol. A mae wedi cael ei anreg. Bryn Celynnog 7, Ysgol Dyffryn Aman 0. Dyma Ysgol Dyffryn Aman, be gallen nhw wneud ymysodiad gynta'r gêm. Dim opsiynau I rhif 7. Ond mae wedi ffeindio gwagle lawr ar yr asgell chwith. A nawr mae Dyffryn Aman I mewn. Ac dan y pist ma o'n mynd rhif 20 o Dyffryn Aman. Ac am ddechreuad i'r gêm dyn ni wedi cael. Dwy gais gynnar a dwy trosiad lwyddiannus. 7 mor belled ac am ddechreuad i'r gêm dyn ni wedi cael. Ac felly Ysgol Dyffryn Aman I ddechrau ni bant unwaith eto. Gic byr syth yn y ddwylo Ysgol Bryn Celynnog. O, a mae e wedi golli y tackle na yn sydyn a mae Bryn Celynnog yn mewn unwaith eto dan y pist. Ac mae'r bob ymysodiad mor belled di diweddu mewn cais. A yw ymysodiad yn gryf gan y ddwy said neu os yw'r llinell am ddiffyn y ddwy ochr yn ymddangos fel ei fod na llawer o wagleoedd. Mae Dyffryn Aman just yn colli'r tackle na ar yr asgell. A mae Bryn Celynnog gyda gyflymder a phwer yn ei ochr. Dach chi methu colli llawer o daclau neu bydden nhw yn creu chi dalu. Cic dyfn da Bryn Celynnog a mas am dafliad I Bryn Celynnog. Mae nhw ar dan nawr, mae nhw'n arogli gwaed. Mae nhw'n gwybod nawr yw'r siawns i'n rhoi mwy o bwyntiau ar y bwrdd. Ond mae'r tafliad yn mynd yn bell. Siawn sydd Dyffryn Aman I ymosod a mae rhif 6 o Bryn Celynnog. Casglu Bale a mae wedi golli tackle. Ond tackle dda'r ailwaith na gan Dyffryn Aman.
On y bil, dal yn y llaw, dal yn y ddwylo o Bryn Cilinog. Allan nhw ymosod unwaith eto, rhif 13. Bryn Cilinog, dim llawer o opsiynau, dim llawer o wagle yn y linell am ddiffyn Aman. Ac unwaith eto maen nhw angen fod yn am yn Edgar. Ond am ddiffyn dda gan Dyffryn Aman. A maen nhw'n gael y bil. Siawn si ymosod ond ciac gan rhif 23. Dyma sgorio'r cais, rhif 20 o Dyffryn Aman. Unwaith eto, ceisio yn trwy'r llinell am ddiffyn Bryn Cilinog. Dyma rhif 6. Allw ffeind y gwagle na. Daclwyddiad dwi'n meddwl na. Gan Bryn Cilinog. Na. Bil dal yn y ddwylo o ysgol Dyffryn Aman. Rhif 4 yn neud yn dda fyna. Ond gigosb na i Bryn Cilinog. A maen nhw moyn ymosod yn gyflym. A dyma nhw'n mynd, maen nhw efo llawer o wagle mas o'r rasgau chwith yma. Lle maen nhw'n ffeindio fe. Ond dda iawn gan Dyffryn Aman i ddod nôl. Ond cigosb i Bryn Cilinog. Unwaith eto, dwi'n siŵr bydd y moyn ymosod yn gyflym. Bil di sefyll yn yr awyr am amser hufen i, ond mae Bryn Cilinog dal efo'r bil. Rhif 13. Nawr, di croesi mewn i'r hanner Dyffryn Aman. A mas i'r dde mae'n mynd, rhif 11. Sgorio gais gynta Bryn Cilinog. Dyma rhif 6. Efo 3 bechgyn ar mas ar y chwith. A mae Bryn Cilinog yn ffeindio'r rhif 8. Yn geisio mynd o dan y pist. Lle mae o'n ei lwyddo. Y trydydd gais di sgorio am Bryn Cilinog ma. Am amser i sgorio'r drydydd gais. Just cyn hanner amser. A mae Bryn Cilinog nawr di mantais o 14 pwynt. Sgor 21 i Bryn Cilinog, 7 i Dyffryn Aman. Mynd i mewn i hanner amser. A fel chi'n gweld ar y sgrin, Bryn Cilinog, ba nhw'n hapus iawn sut oedd y hanner gyntaf di mynd. Ond ar y llaw arall fyma, Dyffryn Aman, eitha siomedig, wedi ddechrau'n dda iawn. Ond rhoi 2 gais i ffwrdd fyna a ddiwedd y hanner gyntaf. Bydd yn ddim o'r hapus di hynny. Ond, dwi'n meddwl ail hanner gyffroes dyn ni efo ar y ddwylo. Mae wedi fod yn gystadleuaeth dyn mor belled yn y gystadleuaeth y bechgyn a'r merched. Mae'r ddwy gystadleuaeth wedi fod yn mor dyn heddi rhwng y tîmau a ni wedi gweld cwpl o dîmau yn ddod yn ôl ar ôl treulio. Ac felly, wel, peidiwch ysgrifennu allan Dyffryn Aman ma. Ond, da ni gwybod y gryfderau mae ysgol Bryn Cilinog ei efo. Dyma ni, Dyffryn Aman yn barod i gicyn i bant a ymosod o dde i chwith. Maen nhw angen gael hanner enfawr os maen nhw moyn ennill y gêm ma. Gic syth yn y ddwylo o ysgol Bryn Cilinog a maen nhw moyn lledaen i'r bêl
Ond gafle mae ffosibl. Ac mae yna gap i'r rifeith. I ymestyn ei goesau. Llawer o wagle i redeg. Dan y bist. Ac am ddechreuad i'r hanner i Bryn Cilinog. A dwi'n siŵr dylai hynny selio buddugoliaeth i Bryn Cilinog. Just be o'n nhw moyn a ddechrau'r ail hanner. Oedden nhw methu ymlacio, ond gallu nhw ymlacio tymau bach. Gadw meddiant, just arafu'r bel lawr. Gic gan Bryn Cilinog, syth mas o'r cae. Rhaid tafliad i mewn nawr i ysgol Dyffryn Aman. Tafliad ber i mewn. Dyma ysgol Dyffryn Aman yn dod a knock on. A hanner ei hun a safle gwych naw i Bryn Cilinog. Deisio sgorio'r cais arall a just selu'r buddugoliaeth na. Ond yn gynta, maen nhw angen ennill y sgrym. Rhif 6 i roed y bel i mewn. A mae rhif 6 sy'n mynd i gasglu'r bil i rhif 10. Mas i rhif 11. Ac amrediad bwerus. A'i wedi dros y llinell eto. Na, dyw e ddim. Mae'r bil dan yn y ddwylo o Bryn Cilinog. Am chwarae a fyna. A mae rhif 13 ar draws y llinell. Dan y pist. A Bryn Cilinog. 5 gais. Am berfformiad bum seren. A dyna'r gêm dwi'n siŵr gan Bryn Cilinog. A fydd yn cicio'r chwyth i'r dde. Dyn nhw wedi methu cic na, mae Dyffryn Aman efo siawns. Siawns gynta i ymosod nawr yn y ail hanner. Gyda rhif 20. Mas y rhif 11. Ddim efo llawer o wagle yma. Llinell amddiffyn yn sefyll yn gryf. Bryn Cilinog, ond yw e ddim. Dyffryn Aman yn ffeindio wagle. Trwy llinell amddiffyn. A ail gais i Dyffryn Aman. 12 pwynt ar y bwrdd. Yn trosiad llwyddiannus. 14 pwynt. Chi'n meddwl, rhy fach yn rhy hwyr nawr i Dyffryn Aman. O, mae hynny'n ddengys be maen nhw allu wneud. Ba mor beryglus yw'r ochr yma. Jyst yn anffodus. Maen nhw yn erbyn tîm fel Bryn Cilinog. Un o ffefrynnau yn y tournament, dwi'n siŵr. Bryn Cilinog yn mynd am y gic. Dyffryn Aman efo amser yn aml i gasglu. Os maen nhw yna, maen nhw gallu. Gyda rhif 23 am step fyna gan y rhif 23. Lledeini'r bel mas i'r dde. Dyma lle mae'r Dyffryn Aman yn gallu fod yn beryglus. Mas ar asgell. Dyma sgorio gais rhif 11. Allu nhw lledeini'r chwarae. I'r chwyth ar rhif 7. Arbennig. Dawnsio. O, mae bel yn llac a daclwyddiad gan Bryn Cilinog. Ac edrych ar y gyflymder o rhif 13. Dan y pist mae o'n mynd i sgorio'r 6 gais y gêm i Bryn Cilinog. A
trosiad lwyddiannus a Bryn Cilinog, a dwi'n meddwl mae Eiliddion yn ddod arno i ddeffyn Aman. Biach ddeffyn Aman wneud. Na, yn y cwpl yn funud ola. Sioedd dda. Bron a fod yn datblygiad, ond ddeffyn Aman dal i cawr bil. Dyma ni, Rhifwys. Yn yr edrych yn bwerus, drwy llinell am ddiffyn Bryn Cilinog. Di wneud yn dda iawn fyna. A na mae rhif nawn. A bas am bas gwych. A mae rhif 22. O, am dacl na gan Bryn Cilinog. Dyffyn Aman barhau i ddod ymlaen. O, pas bron di gael ei daclwyddi gan Bryn Cilinog ac mae yn. O, methu dal y bil. Wel, mae wedi mynd yn ôl. A felly mae rhif 6 yn mewn i Bryn Cilinog. A gais arall gan y dîm yn glas. Ac awr hynny chwiban olaf am y gêm ar ôl y gic. Dwi'n meddwl bod e gic trosiad aflwyddiannus a mae arciau 1 yng Nghaeau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. Bryn Cilinog, wel, am berfformiad 47 i 14 yn erbyn Dyffryn Aman. 7 gais di sgorio yn y gêm. Am berfformiad gan y dîm yn glas. Ac felly mae'n diwedd y gêm a Bryn Cilinog 47, Dyffryn Aman 14. Felly dyma ni y gêm nesa ar gael rhif 1. Ysgol Radur yn erbyn Ysgol Llangynwyd. Bale yn adlamu i bob man yma ar y gair rhif 1, ond y Radur sydd efo yn ei dwylo. Mae'r rhif 14 yn mynd i fynd i'r gornel dos bosib. Yndi mae o. Gorffeniad arbennig os ti wedi cyrraedd. Yndi mae o. Y cais wedi ei chymeradwyo. A mae'n 5-0 i Ysgol Radur yn barod. Lewis Pugh oedd hwnna y sgoriwr. A chyfle i
ychwanegu trosiad at y cyfanswm yna rwan. Llangynwyd wedi disgyn y tu ôl yn gynnar yn y gêm yma. A Radur, fe welon ni nhw yn neud hyn yn yr 16 ola. A dyma nhw'n neud yr un fath eto. Pwysau ymlaen o'r funud gyntaf. Llangynwyd rwan efo'r bêl ni dwylo. 24 allan i 7. Ac yn ôl at 24, nhw'n hapus i chwarae bêl drwy'r dwylo yn ddim yn ei hanner i hunain. Mae'n ffindio chydig o le rwan, ond yn cael ei taclo gan yn y diwedd. Bêl yn tasgu allan o ryc. Dadlwytho sydyn ganddyn nhw, a mae rhif 10 yn ffindio bwlch, a bas ychydig yn llac, ond i ddwylo 16 Llangynwyd. Dyma ni eto, bêl yn nwylo Llangynwyd. Y bêl allan y sydyn, ydy o medru dadlwytho nach, dydy'r ateb felly Radur sy'n gwneud y tacl. A bêl yn ôl at yr ochr bella yn cael ei gollwng, felly mantais i ysgol Radur. Griff Gibbs ydy hwn, mae o'n berig. Hefyd Cole Wilson ac allan i Sean Meredith, mae'n mynd yn ôl y tu mewn i Cole Wilson a mae o'n mynd i sgorio eto. Ail gais y gêm i ysgol Radur a Cole Wilson sydd yn styrio fuddugoliaeth ysgubol iddyn nhw yn yr 16 ola, ac yn parhau o hynny yn y chwarteri yma ym Mhontycanna. Griff Gibbs fydd yn ceisio trosi, nac i 19, sori, fydd yn ceisio trosi i wrthgwneud 12. Ydy o'n medru yn diedd i'r ateb, cic dda ganddo fo, felly 12 i ddim i ysgol gyfun Radur ydy hi ar hyn o bryd. Ac 19 fydd yna gychwyn pethau eto. Radur wedi cychwyn yn well na Llangynwyd o yma. Oce, cyfer. Ac cyfle i Llangynwyd gymryd y bêl yn sydyn ac ymosod. Tro cyntaf iddyn nhw gyrraedd hanner ysgol Radur hyd yn hyn. Maen nhw'n hapus i gadw'r bêl drwy dwylo. 15 yn dadlwytho, ond honna'n mynd syth allan. Felly tafliad cynta'r gêm, a mae honno'n mynd ffordd Radur. Felly fydd cyfle iddyn nhw rwan daflu'r bêl yma i fewn a rhoi llwyfan i'r cefnwyr ymosod. Gofyn am bêl lan i fewn i'r linell y fama. Ac mae hynny yn digwydd. 6 Sean Meredith sydd yn ei rhoi hi'n ôl i ddwylo rhif 19. Griff Gibbs rwan yn gweld cyfle, mae gen o fawr cyflymder, ond yn cael ei daclo yn y diwedd. A chic gosb i Llangynwyd ydy honna, gwaith da yn y ryc ganddyn nhw. 7 yn ffigio. Chydig o sioe ganddo fo fanna, 15 sy'n mynd. Ydy o'n mynd i fynd yr oll ffordd, 14, sori, mae o yn mynd i sgorio ar asgellwr yn yr het. A mae o wedi sgorio cais gynta Llangynwyd yn y gêm yma. A bydd gofyn iddyn nhw dros i hon os am siawns i aros yn y gêm yma cyn hanner amser. 15 ar hyn o bryd yn y gwynt yma ym Mhontycanna. A rhif 15 fydd yn ymgeisio efo'r trosiad, ac Baneri yn aros i lawr. Felly mae trosiad yn gywir ymddiheuriadau, felly 12 pwynt i 7 fydd hi ar hyn o bryd, a Llangynwyd i ail gychwyn pethau. Cais tîm dda ganddyn nhw yn fanna. Chyfle wan i adennill meddiant a mynd eto. Gicen yn uchel ag yn ddyfn i hanner Radur, neb yn siŵr iawn i'w chymryd i neu beidio, ond Llangynwyd sy'n cael dwylo ar y bêl gyda'r sgoriwr 14, a mae o'n rhoi pas allan o'r drws cefn i 5 yn ôl tu mewn i 15. Mae o'n cael ei ddal
A mae hwnna yn mynd i ddwylo rhif 24 dwi'n meddwl sydd ar y bêl ac yn dadlwytho i 15 a mae o mynd i sgorio ail gais y gêm i Ysgol Llangynwyd. Nhw yn ôl yn gyfartal gyda chyfle i fynd ar y brig yn fama am y tro cyntaf heddiw. 15 i ychwanegu y 2 bwynt. Ydy o'n mynd i fedru. Ac ydy di'r ateb. Felly Llangynwyd ar y blaen yma am y tro cyntaf heddiw. A 15 yn gofyn i gael ei newid cramp yn llun yn y gard, yn i'n meddwl. Felly bydd ei ddoddio sydyn rwan fyswn ni'n tybio. Neu ydy o'n iawn i gael ymlaen. Mae ddo i weld yn bod yn ddewr ac yn mynd i gario ymlaen dros yr achos yn y chwarteri yma i bechgyn blwyddyn 10. 15 oed. Gic arall yn uchel i'r un lle eto, ond yn cael ei derbyn tro yma gan Cole Wilson. Mae o'n gwneud y dda, ond cic gos bydd Llangynwyd. Rhif 5 oedd dros y bêl yn y ryc yna. 15. Dim seibiant iddo fo yn y gêm yma. Mae o fewn i'r dacl yn cael ei ddal i fyny. Ond y penglin er lawr, felly galw ar yr ysgol gyfyn readur i allwn fynd. Llangynwyd yn mynd lawr y tu allan rwan. Mae o'n torri oddi ar y dacl rhif 7 sy'n mynd i fynd a chroesi am drydydd cais i Ysgol Llangynwyd. Nhw wedi dod yn ôl i mewn i'r gêm yma allan o'n unlle. 2 cais mewn yn sydyn ar ôl i gilydd. A Llangynwyd yn bellach ar y blaen rwan 19 i 12. A fydden ni yn meddwl fod y cic yn gywir. Ydy, felly 21 i 12. A hynny yn ffaf i Llangynwyd. Ac ar hynny hanner amser gyda Llangynwyd yn mynd fewn i'r brec ar y blaen a chyfle rwan i radur ail feddwl i tactegau a dod allan yn gryfach yn yr ail hanner yma ar ôl cychwyn mor dda yn nechrau'r hanner cyntaf. Pwy sy'n ar y touchline, boys? Right, Mile. Echo. Kev. Mel, right, go. Here my master. IBB, pick number 1. Sanhari, Haverwest. Heidi Dye, pick number 2. Defanama, Broadbeer. Slide, boys, slide, team. Slide, bring it up. Go, girls. Sorry. Slide. Tackle up here. Touch. Land, Dylan. Up, Lloyd. Up. Good, Dylan. Tackle, man. Here. Good, Dylan. Boys, do. Mile. Dio. That would be fine for my No, he's not. No, he's not staying hard. That's his signal.
pressure out there. Clear tackle. That's a try. Restore! Good Caroline. Good Caroline. Into touch, boys. Into touch to end. Into touch to end. Into touch. Good! Into touch. Into touch. Stay out line. Mile Mars. Mile Mars. Carmen Mars. Boys, you boys. Mars. Slide, boys. Slide, boys. Poundy need to tackle, boy, man. You're going, Carl, you're Go going. for tackle, go for tackle, go for tackle. Peel, land, go for tackle. Good, TJ, peel, peel. Press, press, press. Back 10, back 10. Theo, Trevni, do it. Trevni. Gweithio mai. Wish me would have to tackle the track there. That might be right to be done. That one is keeping us on. Okay. Tom, big game, yeah? Pick it up, Tom! Good, Caroline. Kick! Kick! Cut! Cross! Midfield, good. Push up, Tom, push up! Tom, push up! Face the line! And the line, man! Here! Face the line, face the! Tom, push up! Here, man! Yeah, Mile! Yes! Yes! Nice! Yes! Yes! Miles, class! Kick! Skin him! Go, Run, big, go, run! Go, Tom! Yeah! And the post! Man, cheer with her. Outstanding. Swap and jackpot. Yeah, do quick to do. Right. Land your corner now. Okay, kick your corner now. Oh my God, Jack, Theo. Theo, can Lloydie come in a kick? Neu TJ, ond ni eisiau mynd hir i fan hyn, ti gael touchline. Tom Baker, gan Lloyd fan hyn. Helen, chas o fan hyn. You corner! And Shorten penalties. Go Tom Baker, go Tom. Nudge! Tackle up here, go on Kel! Land! I'm alive. Good TJ. Tackle, Thomas. Into touch line. Cadw line, Kellen, up, Karen, up. Tackle, Peel, land in here. Step along, Kwasky. Gweithio, Kellen. Pound your kid! Tackle, Tom. Stay out, TJ. No silent here. Go self Bill. No, there is no fight. No silent if you don't recognise.
Post! 28-24 before the kick. How long to go, sir, please? Last play. Hey, aim is the beer. Off the play. 2 points in front of you. Dau 26 fel mae'n sefyll yma ar y gair rhif 1. Selwyn Jones yn trosi cic Griff Gibbs i ddod â pethau nôl yn gyfartal. Selwyn Jones i ailgychwyn peth eto. Pwy bynnag sy'n cael y cais nesaf fydd yn parhau i y rownd gynderfynol dos bosib. Fel arall fyddwn ni yn mynd i amser ychwanegol. A mae hwnna yn mynd yn syth allan, felly nôl am gic rydd i Ysgol Gyfun Gymraeg Llan-gynwyd Awni. Cyfle iddyn nhw dapio'n sydyn ar yng nghanol y cae mwyn ymosod unwaith eto. Y ddau dîm wedi bod yn gyfartal iawn yn yr ail hanner yma. Yn cymryd mantais o'i cyfleoedd ac yn cadw'r pêl ni dwylo. Un sydd yn ei chymryd ei. Yn rhaid i nôl ar gic yn hir. Ond dyna fydd diwedd y gêm. A mae'n debyg mae Ysgol Gyfun Gymraeg Llan-gynwyd fydd yn mynd drwodd i'r ffeinal. Ond ar ein sgorfod ni yn fama mae yn gyfartal. Felly mae rhaid bod cyfanswm ceisiau yn dod i mewn. Ond allai ddim bod yn siŵr o hynny, ond un peth ni yn siŵr o ydy bod Llan-gynwyd yn mynd i barhau i'r rownd gynderfynol yma ym Mhontscana, ac Ysgol Gyfun Llan-gynwyd yn mynd adre'n waglaw ar fws airwyd gan Mac Williams, y prif hyfforddwr. Anlwcus iddyn nhw, ond llongyfarchiadau mawr i Ysgol Gyfun Gymraeg Llan-gynwyd ar barhau i'r rownd gynderfynol. Downey. Downey carry on a drive. Boys can do the stuff. Be alright. Go on, has been pushed. Callum. Go what stuff the boys do that not.
Lo a chroeso nôl I geau Poncana yma yng Nghaerdydd am cystadleuaeth rygbi 7 bob ochr yr urdd yma. Hwlffordd 7.0 ar y funud yn erbyn ysgol Llanhari. Hwlffordd y tîm yn y D Llanhari, y tîm yn y coch yn ymosod o dde I chwyth. A ni efo sgryma, dwi'n meddwl. Anaf ma I chwarae'r Haverfordwest o Hwlffordd. Just cyn y sgrym naw I ysgol Llanhari. Safle gwych iddyn nhw I geisio gael y gêm nôl yn y balans. A maen nhw dros y llinell gwyn. A dyna yn union be maen nhw'n neud. Gêm nôl yn y balans, gêm gyfartal, 7-7. Yn rhif 32 I Llanhari. Gicio am y pist. Ond mae'n byr. Ac felly mae'r sgôr yn aros. 7 I Hwlffordd, 5 I Llanhari. I dy weld 32 Llanhari. Cicio'r drwy dydd. A mae hi wedi fod yn chwaraewr I wylio amdani. Nôl yn y ddwylo o Hwlffordd ma. A llawer o gyflymder a pŵer mewn yr ediad ma. A mae hi'n dal yn mynd. Yr rhif 5 I Hwlffordd. Ond y bel yn llac a mae'n dal yn y ddwylo o Hwlffordd. A mae'r dyfarnwr yn tynnu fe nôl. Gigosp I Llanhari. Gam sefyll. Yw be mae'r dyfarnwr yn dweud. Siawns I Llanhari I ymosod unwaith eto. A mynedd Garman Llanhari am dacl gryf na gan Hwlffordd. A mae'r dyfarnwr yn gosbi na. Ac felly cic osbi Llanhari. A dyma'r 32 a mynd am ei special. Y cic a chase. Ond da iawn gan Hwlffordd na. Ond Llanhari yn ennill y cic osb. Mae 41 yn cymryd fe'n gyflym. Ceisio mynd dan y pist. A yw I drosodd, a mae hi'n drosodd. Al gais I Llanhari. O 7-0 o dreulio 7-0. Maen nhw nawr yn ffeindio'u hunain yn y blaen. 12-7. Mantais o 5 pwynt ma. Ac dyma ni, Llanhari, yn gicio o dde I chwyth llawn hyder. Siwr tîm yn goch. O, ac bounce anlwcus na. Ond bounce lwcus i'r Llanhari. A mae'r rhif 42 yn croesi llinell. Am fowns o'r gic na. Am fowns. Ac bounce. Wel, lwcus I Llanhari a mor anlwcus i'r Hwlffordd. Ac mae'r trosiad yn lwyddiannus gan Llanhari. A nawr maen nhw'n ffeindio'u hunain 19. 7 I fyny. Dau gic a mae o'n byr a felly bydd y bel yn nôl yn ddwylo Hwlffordd. Maen nhw angen creu rhywbeth ma nawr.
Os maen nhw'n moyn rhywbeth yn ôl o'n dwyn arbennig o dda gan Lanhari. Mae Lledaenu Bale i'r chwyth am y 42. Di cael ei daclo. O, knock on gan y rhif 32 Lanhari. A o! Bach o ar ôl gan y hylffordd rhif 5. Ffysegol, iawn. Gall ein am yn edrych ar tymyn bach hylffordd. Ond maen nhw efo sgryma yna. Dal i fod i ddal ar y bil. A maen nhw eisiau deunu'r bil nawr. A maen nhw'n mynd o flaen hylffordd. Maen nhw angen... Wel, maen nhw angen sgorio cais mach i meddwl os maen nhw moyn fod yn y gêm na'r am ail hanner. Just i roi bach o ofn yn y tîm Llanhari. Dyma nhw'n ddod. O, pwysau arbennig o dda gan ysgol Llanhari. Ddim yn rhoi hylffordd unrhyw amser ar y bil. Ond maen nhw efo kick-offs ma, y tîm yn di. A dyma rhif 5 i hylffordd. Redwr pwerus iawn. A ma hi'n neud be ma hi'n neud yn gorau. Redeg trwy llinell am ddiffyn tîmau. Mor bwerus a dan y pist ma hi'n mynd. Ac am amser i sgorio. Gaisan ni hylffordd. Nôl yn y gêm. Siosiad llwyddiannus. A felly mae'r mantais i Lanhari wedi ei leihau i ddim ond 5 pwynt. Da ni efo ail hanner gwych i ddod. Felly peidiwch a mynd unrhyw le. Hanner amser yma ar cae 1 yng Ngheuau Pontcan yma yng Nghaerdydd. Ar diwrnod braf yma. A da ni'n disgwyl wythnos braf, di meddwl. Tymheredd eitha braf, di meddwl hefyd. Diwrnod wyntog heddi a di meddwl da ni efo diwrnod wyntog fori, ond braf iawn ar y dyddiau a dydd Gwener. Felly peidiwch a mynd unrhyw le. Da ni efo llawer gystadlaethau dal i fynd. Da ni efo'r bechgyn blwyddyn 9 a bechgyn blwyddyn 11 y fori, dydd Iau. Da ni efo'r bechgyn blwyddyn 8 a merched blwyddyn 12-13. A wedyn ar y dydd Gwener, da ni efo'n blwyddyn 7. Yn y munite, nôl am yr ail hanner. Hwlffordd i ddechrau ni bant yn ymosod o dde i chwyth. A gall Hwlffordd ddod yn ôl yn yr ail hanner yma. Amser gwych i sgorio cais just cyn hanner amser. A ma nhw efo kick-offs benichel lan y cae. Am ddechreuad dda i'r tîm yn y ddi. Knock on yn erbyn Llanhari. A gallen nhw ddechrau'r ail hanner fel o'n nhw wedi ddechrau. Hanner gyntaf. Gyda cais gynnar iawn yn y gêm. O, mae nhw wedi colli ei sgrym. O, mae'r dyfarnwr wedi chwythu. Ail osod y sgrym yma. Yn anhaclus yn ôl y dyfarnwr. Nôl yn y ddwylo Hwlffordd. Gallen nhw Lledaenu'r Bale nawr mas i'r dde.
A dyna lle maen nhw'n mynd. Ac amddiffyn gwych gan Llanhari. Gyflym. A mae ar y bêl. A na'r siawns iddyn nhw i ymosod. O, dyn nhw wedi wneud yn erbennig o dda yma nawr Llanhari. Am y neddgar yma. A nawr dyma'r Ifin yn mynd mas i'r dde. Dyma'r 41 ydy efo'r gyflymder, a mae hi efo'r gyflymder i crosi llinell gwyn. Ac o dan y pist mae hi'n mynd. Ac gais enfawr fyna i Llanhari. Just i leihau'r bwysau. A ddodd Hwlffordd ar ei gynffon. Ond nawr, bach o ryddhad i Llanhari. Unwaith eto, maen nhw ar y mantais o 12 pwynt. Efo sgôr 26-14 i Ysgol Llanhari. Number 1 will be the final of the ball boys, Llangynnon Olfa, and on pit 2, the plate boy final, Cardiff High, St John Baptist. A dyma Hwlffordd yn mynd. Dein i'r bêl i'r chwith ac mae'n llac a di meddwl mae hynny knock-on. Mae'r dyfarnwr yn cytuno. A bydd yn sgrym i Llanhari. Meddwl bod y cais mana gan Llanhari. Just i knock-o bach o hyder mas o Hwlffordd. Hwlffordd efo'r momentum. Goffin i'r hanner gyntaf yna. Efo bach o momentum yn ddechrau ail hanner, ond Llanhari jyst yn ryddhau bach o bwysau yna. Edrych i'r af i'r gêm lawr yna. Gyda sgryma. A maen nhw'n ennill y sgrym. Ceisio Lledaenu i'r chwith nawr. Mae Ysgol Llanhari. A mas i 21 nawr i 32. A fel dyn ni wedi gweld trwy'r dydd, Llanhari 32 yn croesi llinell gwyn na. Ac unwaith eto, mae Llanhari yn sgorio gais. Unwaith eto, rhif 32. 31, 14 nawr i Ysgol Llanhari. Got trosiad galed iawn ma. Ac trosiad aflwyddiannus, ond mantais o 17 pwynt nawr i Llanhari. Dalai hynny. Dal i hynny selio. Gêm nawr i Ysgol Llanhari i mynd mewn i rownd derfynol o'r gystadleuaeth. Merched blwyddyn 11. Ac ennill y bêl o'r gic ma Llanhari. Ac am dacl. Ond wedi ei nafu hunain yn y broses. Chai'r dacl na i'r ben. Gobeithio bydd hi'n iawn. A dyna'r gêm. Mae dyfarnwr yn chwythu'r chwiban ola. Ac felly, dyna'r diwedd y gêm. Llanhari yn mynd trwy i rownd derfynol.
y cystadleuaeth blwyddyn 10-11 merched. Gyda sgôr o 31-14. Am berfformiad unwaith eto, heb wedi cael llwybr hawdd neu Llanhari. O'n nhw'n yn erbyn ysgol Penweddig yn y rown chwteri. Oedd yn un o ffefrynnau y tournament. Y cystadleuaeth yn nawr. Maen nhw mewn i rown defynol ar ôl Ciro Hwlffordd. Y tîm gryf iawn. Ac felly, Llanhari, dyn ni weld chi yn y rownd derfynol. Helo a chroeso nôl I Gaeau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. Diwrnod braf, ond gwyntog. Ond llwyfan anhygoel yma ar cae 1. Am y rown derfynol, cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 10. Lle mae Olchfa yn chwarae ysgol gyfun Gamraeg Llangynnwyd. Dwy tîm gryf iawn ma. A bydd Llangynnwyd I ddechrau ni. Llangynnwyd yn y glas. Cicio o dde I chwyth. Gyda rhif 14 gyda bel yn ei ddwylo. A ma bant â ni. Ac am gasgliad na gan yr rhif 22 o Olchfa. A mae o'n gyflym iawn. A nawr, mae'n mas I rhif 14 ac am gais, am ddechreuad I ysgol Olchfa. Gyflymder. Mor ofnus. A fydd y chwaer yna. Sgorio gais 14 ond rhif 22 hefyd. A ni'n ofnus iawn y gyflymder a phwer ar y ddwy chwarae yma am ddechreuad I ysgol Olchfa. Ond dyna'r safon dyn ni wedi gweld o'r ddwy tîm ma. Dyn ni yn y rown derfynol. Dyn ni'n disgwyl y safon uchel ma. Yn wedig o Olchfa. Ac nawr trwy Olchfa I gicio'r bil. Ac mae'n syth yn y ddwylo o ysgol gyfun Gamraeg Llangynnwyd. Siawn sgynta nhw I ymosod. A maen nhw'n ennill kick-off a maen nhw eisiau mynd gyflym. Ar rhif 7. Mae'n Llac am wedi gasglu gan rhif 22. O, a daglwythiad na gan Olchfa. A mae'n Olchfa sy'n ennill y bêl, ond kick-off I Llangynnwyd. Mae'n mynd I fod yn sgrym.
Be o llac na gan Llangynnwyd ond dal maen nhw efo'r bel yn y ddwylo. Fy nhw geisio gadael ei hanner am y tro gynta'r gêm. Dyma rhif 7. Chwarae'n ddyfn i'r tîm yn y glas. O, maen nhw'n ddeud yn dda i gadw'r meddiant a ceisio chwilio am y waglen yn y llinell amddiffyn olchfa, a maen nhw wedi gwneud hynny lawr yr asgol chwyth. Mae yr rhif 11 yn mynd. O, mae'n llac ond dal yn y ddwylo Ysgol Gyfun gan rai Llangynnwyd. O, am troiad gan yr rhif 24 yn y ddwylo rhif 7. A'n gallu mynd trwyddo, mae o'n gallu, a'n gael y gyflymder i mynd yn y gornel, mae o yn, a gais i Ysgol Gyfun gan rai Llangynnwyd. Y rhif 7 yn dangos ei gyflymder. Dwi'n meddwl mae wedi ei nafu y proses. Yna fi un yn y broses, ond just yn gweld y ffordd yr Llangynnwyd nawr, Mr Hughes. Llawn emosiwn ar ei llinell. Braf i weld yr emosiwn yn y gystadlaethau yma. Felly siawns Llangynnwyd i greu'n gêm gyfartal, ond gic anodd yn ymwedig. Pan y gwyntog, mae o yn heddi ac mae yn byr. Y hiolchfa dal efo'r mantais, ond yn barod, dyn ni'n gweld y safon uchel y ddwy tîm. Olchfa, ei bwerau gyflymder, a Llangynnwyd, pa mor effeithiol maen nhw efo gyda'r pêl yn y ddwylo. Dyma ni. Dyma ni nawr. Llangynnwyd. O, ac am cic lwcus i Llangynnwyd yn pas llac. A mae'n nôl yn ddwylo'r olchfa. O, ac am ddwy'n arbennig gan Llangynnwyd. A dyma rhif 5 lawr yr asgell chwyth. Dyma rhif 24. O, amddiffyn dda gan olchfa na. Llangynnwyd sredig mas o opsiynau. Ond dyma nhw yn ailgylchu. Gyda rhif 5 nawr. Ceisio mynd lawr yr asgell chwyth. Dyma nhw Llangynnwyd ddim ofn y bel yn ddwylo. Am yn eddgar iawn. Gallu chwarae passes chwip na. O, a rhif 7. Ni ffeindio'r wagle yn yr llinell amddiffyn olchfa. A dan y pist mae o'n mynd. A mae Llangynnwyd ar ôl treulio 7-0 yn ffeindio'i hunain yn y blaen 10.7. Arbennig gan y tîm o Faestig. A mae'r trosiad yn llwyddiannus just cyn hanner amser ma. A mae Llangynnwyd efo'r mantais o 5 pwynt. 12 i Llangynnwyd, 7 pwynt i'r olchfa. Dyma ni rhif 14 i ddechrau ni bant unwaith eto. Ddim yn gadael e bwnsio tro am olchfa, a mae'n casglad arbennig o dda. O, dwyn gan Llangynnwyd unwaith eto mewn safle eitha debyg i'r dwyn diwetha. Nath arwain i'r ailgais Llangynnwyd. A dyma'r sgorio ailgais i Llangynnwyd nawr. Rhif 7, ond dwyn arbennig. Dagleithiad dda gan olchfa, a dyma nhw'n ddod unwaith eto. Sgorio gais yr olchfa, 14, a mae o'n mewn unwaith eto. Ailgais i rhif 14 o'r olchfa. Dan y pist. A bydd Llangynnwyd yn siomedig di sut maen nhw wedi gadael y rhif 14 i mynd trwy ei linell amddiffyn. Ond am gêm dyn ni efo nawr ar cae 1. Gêm ochr i ochr yma. Llangynnwyd di gael y mwyaf o'r meddiant. O, mae'r gyflymder a phwer mae olchfa yn cael yn ymosod. Maen nhw mor beryglus.
Felly Llangynoed angen fod falus o hynny. Cic byr gan y rolchfa, mae Llangynoed yn gallu echyn I bant yn gyflym. Dyma nhw'n mynd ar 14. O, gamrediad nawr gan yr 14. O, mae Bale yn llac gan 22, ond mae'n gadw'r Bale am nawr. Sef sy'n grif nawr mae Llangynoed. A mae rhif 7 yn mynd am y cic a sias. Ond e'n mynd I cymryd. Mae cic o'r Bale gallu gasglu. Mae'n casglu Bale, mae'n lan yn yr awyr. A mae di cymryd gan y rhif 24 I Llangynoed. Ac o dan y pys mae o'n mynd. Am gais a Llangynoed. Mae'r ffordd ma nhw'n ymosod. A mor wych I weld. Mor gafle, mor effeithiol. Bale yn llaw, mae nhw'n wych. A dyna fe am amser I sgorio. Just cyn hanner amser ac unwaith eto. Llangynoed, di efo'r mantais. 19-14 mae nhw'n arwain. At hanner amser yn y rown derfynol. Cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 10. Rygbi, 7 bob ochr. Yr urdd yma yng Nghaeau Pontcanna yng Nghaerdydd. A mae fe y hyfforddwr Mr Hughes. Athro addysg gorfforol yn Llangynoed. Llawn emosiwn. Gyda'i clip fwrdd ar y llinell. Braf I weld yr emosiwn ma yn y cystadlaethau fel hyn. Yr angerdd. Na, dwi'n siŵr bydd yn i'r un peth am yr olchfa. Ie, mae dau tîm nawr di gyrraedd y rown derfynol. Bydd y ddwy tîm ddim. Mae'n colli y gêm ma ar ôl eilwyddiant heddi o gyrraedd y rown derfynol yn y tro gynta. A dyma ni te i'r ail hanner, dim ond 7 munud ar ôl yn y rown derfynol ma. Y rolchfa I ddechrau ni bant. Dîm yn coch. Dicyn ni o'r dde i'r chwith. 7 munud enfawr i'r ddwy tîm. Peidiwch am mynd yn rhywle. Gall hyn mynd yn rhywle. Casgliad dda nawr gan Llangynoed. Yn bod yn falus ma Llangynoed ond mae'n neud yn dda gyda Bale yn ddwylo unwaith eto. A dyma rhif 7. Llangynoed ceisio ffeindio waglen y llinell amddiffyn olchfa a mae un cic dda iawn a mae'r 14 yn cyrraedd y Bale a mae yw'n trwyddo mae'n ceisio mynd i'r gornel chwyth yr 14 mae'n torri nôl a mae'n cael ei ddal lan o mae'n neud dda iawn fyna I rhif 7 sgorio'r ail gais I Llangynoed tu fas i'r asgell chwyth a dyna rhif 12 yn y gornel chwyth I Llangynoed am ddechreuad i'r ail hanner i'r dîm yn glas. Gais arbennig a fel o'n i'n dweud pa mor effeithiol yw Llangynoed gyda'r Bale yn ddwylo. Braf I weld. Braf I weld y safon ma. 24-14 I ni. Cic byr. Ac felly trosiad aflwyddiannus. A felly Llangynoed efo'r mantais o 8 bwynt. Yn y gornel, mae sgrech gan Mr Hughes y ffordd o Llangynoed a dyna yn union beth mae Llangynoed yn wneud. Ac felly, tafliad i'r olchfa yn ddyfn yn hanner ei hun.
Moment enfawr yn y gêm, dych chi'n meddwl. Rhif 10 yn ceisio gwneud y tafliad byr. Ceisio ffeindio Gwagle. Ond tackle gryf. Ian Llangynoed. O, a mae'r olchfa di ffeindio Gwagle. Lawr yr asgell chwyth. A mae o'n trwyddo. Y rhif 6 i'r olchfa. A dyna be maen nhw'n gallu wneud. Ei gyflymder a phwer. Mae'r ysgol olchfa yn gael. Yn gallu brifo unrhyw dîm yn y gystadleuaeth. A dyna pam maen nhw yn y rownd derfynol. Trasiad eitha anodd ma nawr i rhif 10 am yr olchfa. Ac mae'n trasiad afleifiannus ac felly mae Llangynoed ar mantais o 3 pwynt. Am 5 munud enfawr dynnu efo. Y 5 munud ola o'r cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 10 yn y rownd derfynol gyffrous ma. Methu tynnu llygaid o'r gêm. Ddwy wahanol tîm. Ond mae'r ddwy yr un mor effeithiol ag gilydd. Unwaith eto Llangynoed na myneddgar gyda'r bêl yn ddwylo, yn ceisio chwilio am Wagle. Ac unwaith eto maen nhw'n mynd am y cic i llinell llan yr ffordd. Felly tafliad i'r olchfa. Roedd yn tafliad i olchfa nath arwain at ei gais. Ei trydydd gais. Nath nhw newydd sgorio. Felly bydd Llangynoed ddim moyn wneud yr un gangymeriad naeth nhw'n wneud. Just a couple of munudau yn ôl. Moment enfawr yn y gêm. What's the turn? No, Ac unwaith eto maen nhw'n mynd yn byr yr olchfa. Wrth nhw geisio chwilio am Wagle. A dyn nhw efo'r Edwyr. Gyflym a phwerus. A dyma rhif 22. O, maen nhw torri rhydd. Lawr yr esgell dde. A mae o mewn. Dwy gais gyflym gan yr olchfa. Ac maen nhw rhif 22. Nath greu gais gynta. A nawr mae efo gais ei hun. Trosiad lwyddiannus hefyd. Ac nawr mae'r olchfa di mantais. 26-22 i'r dîm yn y goch. Beth mae Llangynoed yn gallu wneud? Am sialens beryglus na gan yr olchfa, mae Llangynoed yn gallu mynd yn gyflym na. Mae dyfarnwr dal yn nhw nôl, ond nawr maen nhw'n gallu mynd. Dyma rhif 7 wedi cael gêm dda mor belled. Oedd hynny off i droed. Doedd yn off i droed. Nôl y dyfarnwr. Dyma Llangynoed be nhw'n gallu wneud. Unwaith eto a myneddgar. Da bêl yn y ddwylo. Mae'n un llar ond maen nhw dal efo'r bêl. Mynd yn ôl nawr. Llinell amddiffyn olchfa'n sefyll gryf. A maen nhw'n mynd am y cic unwaith eto. Mae'r bêl dal i rowlio. A bydd yr olchfa yn gael y bêl na. Gwaith dda gan yr rhif 6. I ddal ati am y bêl i'r olchfa. A nawr maen nhw gallu mynd unwaith eto. A maen nhw gallu ffeindio un o'r Edwyr cryf fel y 22 sydd ar y bêl yn ei ddwylo. O, knock on gan yr rhif 11 i'r olchfa. A siaws i Llangynoed nawr i ymosod. A yw hyn siawns ola'r gêm i'r tîm yn y glas. Ond y nafiad ma yn gynta.
I chwarae o Llan. A dyma ni te. Siawns ola Llan, ydych chi'n meddwl? Dyma nhw'n mynd dal ati gyda'r bel yn ei ddwylo. A mae bel yn llac. A mae'r olchfa. A nhw'n gallu cicio fe mas. O nawr mae nhw'n gallu. A mae'r olchfa yn ennill y cystadleuaeth blwyddyn 10 rygbi 7 bob ochr yr urdd yma yng Ngaeau Pontcanna yng Nghaerdydd. Di galon i Llangenwyd, ond llongyfarchiadau i'r ysgol olchfa. Ddwy tîm chwarae o safon uchel, dwy wahanol tîm, ond ddwy dîm sy'n yr un mor effeithiol. Ond am gêm, dyn ni wedi cael yn y rownd terfynol ma. Ac mae'n orffen gyda'r olchfa yn buddigol. Helo a chroeso nôl I Ngaeau Pontcanna yma yng Nghaerdydd am y rownd terfynol y blwyddyn 10 rhwng Bryn Celynnog a Bryn Teg. Bryn Celynnog yn cicio o chwyth i'r dde yn y glas a di, a Bryn Teg nawr y tîm o ben y bont yn y glas ac air, a dyma nhw yn mynd. Bryn Teg yn y glas ac air am ddechreuad, am rediad gyflym a bwerus ac am ddechreuad I Bryn Teg yr ysgol o ben y bont.
A mae'r trosiad yn lwyddiannus. 7 i ddim gan ysgol Bryn Teg. Felly Bryn Teg nawr i ddechrau ni bant cicio o'r dde i chwith. Mae'n yn y ddwylo o Bryn Celynnog. Mae ymwysodiad gyntaf gêm. Be allan nhw'n wneud? O, ac amrediad bwerus gan yr un ar ddig. A mae'n mewn. Ac syth o dan y pist. Mae o'n mynd. Ac am ymateb gan Bryn Celynnog. Yn union be o'n nhw angen. Ac yn barod. Ni'n meddwl ni mewn am gêm agos iawn. Y ddwy tîm yn gansloi hunain allan yn barod. Dyma ni na. Bryn Celynnog yn barod i ddechrau ni. Mi ffwrdd. A mae'n gic dyfn iawn a mas o ddwylo rhif 10. Oedd y Bale wedi mynd yn ôl, oedd e wedi yn ôl y dyfarnwr. A mae Bale dal yn y ddwylo o Bryn Teg. O, a Jachar wedi selio Bryn Celynnog. Llinell am ddiffyn Bryn Celynnog a mae Bryn Teg gallu mynd ymlaen unwaith eto. Ac mas ar asgell dde maen nhw'n mynd. Ac yn dawnsio gwmpas y llinell am ddiffyn, ond a Bale yn llac. Ond mae'r knock-on yn erbyn Bryn Celynnog. Ac felly Bale dal yn y ddwylo o Bryn Teg. Dyma nhw'n mynd felly deun i'r Bale. Mas i'r chwyth. Dyma rhif 6. Yn ar rhif 9, sgorio'r gais Bryn Teg. I rhif 19. O, a mae'n ffeindio gwagle. Lawr ar y llawr, mae o'n mynd. Ond dal, yn dwylo Bryn Teg, rhif 10 yn sgipio o gwmpas y linell am ddiffyn. A dros y llinell gais, mae o'n mynd. Ail gais i Bryn Teg. Gais enfawr yn gais arbennig gan Bryn Teg. Am y neddgar yn Llundain i'r Bale o'r chwyth i'r dde. Sy'n aros yn am y neddgar i geisio ffeindio'r wagle yn y llinell am ddiffyn na. A mae wedi talu bant. Gais ar ôl gais, fel mae e wedi bod trwy dydd, fel yw'r natur rygbi saith bob ochr. A dyna pam mae'r cystadleuaeth yma yn un o'r gorau yng Nghymru. A trosiad aflwyddiannus na gan Bryn Teg. Felly mae'r mantais yn aros at 7 pwynt. Bryn Teg 12, Bryn Celynnog 5. A unwaith eto, ei bant yn ni a mae Bryn Teg yn ennill y Bale yn y ddwylo ar ôl un cic. A dyma rhif 19 lawr ar yr asgell dde. Barhau i fynd. O, mae Bale lan yn yr awyr yn dal yn y ddwylo o'r tîm yn ei glas y gair. Ac nawr maen nhw'n ennill cic osb safle gwych. Just cyn hanner amser.
Be allan nhw'n neud? O, mae'n eich dein i'r bel mas i'r chwyth. A chwech yn gallu ffeindio'r gornel na, mae'n ceisio mynd trwy ganol. A mae'n bel wedi arsi fyny a mae Bryn Cilinog am datglwyddiad. O, mae Bryn Teg yn ennill y kick-osp. Safle beryglus i roi kick-osp yn ei Bryn Cilinog. Ac mae yna Carden Melyn i'r chwarae'r Bryn Cilinog. Rhif 27. Mae ddim yn edrych yn hapus. O, mae Bryn Teg yn mynd yn gyflym. Unwaith eto, linell am ddiffyn. Bryn Cilinog ars yn gryf. Ond mae Trydydd Gais yn cael ei sgorio gan Bryn Teg. Am amser i sgorio i'r ysgol Bryn Teg. 17-5. Mae'n ddechrau rhedeg i ffwrdd ar gêm na'r yn y rownd erfynol ma. Cif nawr yn barod. Gymryd y cic. Safle eitha anodd yn ymwedig gyda'r gwynt ma. Yn chwythu fe yn aflwyddiannus o'r postyn. Ond dyna ni, y chwiban hanner amser. Bryn Cilinog angen hanner enfawr os maen nhw'n fwy'n ddod yn ôl. Ond wrth gwrs, dyn nhw efo Carden Melyn yna. Rhan i ddim yn helpu nhw. Ond Bryn Teg am hanner gynta. Llawn. Llawn choir o safon uchel iawn. A dyma ni te, nôl am i'r ail hanner. Gêm ôl ar dydd yma yn y cystadleuaeth. 7 bob ochr, rygbi urdd. Am dydd mae wedi bod, ond dyw e ddim drosodd eto. Dyn ni dal efo 7 munud i fynd. A mae Bryn Teg, cicio'r bêl syth mas yn y gornel am dafliad i Bryn Cilinog. A bydd angen Gais gynnar iawn os maen nhw moyn gael rhywbeth mas o'r gêm ma. Bydd angen ddechreuad electric. Dechreuad trydanol. A maen nhw ennill tafliad am yr bêl yn slac. Dal yn y ddwylo'r Bryn Cilinog o edrych ar gyflymder. Ond oedd y pas ddim yn slick. Dal yn y ben y Bryn Cilinog am y neddgar yma. Ceisio lledaen i'r bêl, ceisio ffeindio'r wagle yna. Ond llinell am ddiffyn. Bryn Teg yn ars yn cryf. A mas i'r dde mae Bryn Cilinog yn mynd. Aros am y wagle, aros am yr agoriad.
Ond edrych ar llinell am ddiffyn Bryn Tig, ddim yn gadael unrhyw beth trwyddo, ac am ddwy ni, ysgol Bryn Tig, am safle, a dyma rhif nawr. Basio fe i chwyth i'r rhif 11, ac am ddwylo gyflym. Am ddwylo dda gan y rhif 11. A mae Bryn Tig, sgai y gais arall, a yw hynny. Ond na, dim gais. Dim gais yn ôl y dyfarnwr. Scrum knock on. Nôl y dyfarnwr dwi'n credu. Ac felly scrum i Bryn Cilinog. A maen dal yn y gêm. Dyma nhw'n ddod unwaith eto. Fi angen creu rhywbeth, a dyma rhif 13. Hamrediad, jych ar y gyflymder yma. Ond jych a sut mae llinell am ddiffyn Bryn Tig yn dod yn ôl. Gweithio fel tîm. O, pas lac gan y rhif 5. Ond dal efo'r bel yn y ddwylo nawr mae Bryn Cilinog. Gyda rhif 8 dros y llinell anner. Jych a pan mor gyfle mae Bryn Tig yn lan ar y chwaraewr. Ar ymysodwyr, Bryn Cilinog. Ond bach o agoriad i'r rhif 12 yma. Dymwylled angen mynd yn ôl na'r Bryn Cilinog. Dim wagle yn y llinell am ddiffyn Bryn Tig. Dal yn sefyll yn gryf. Ac yn ennill y kick-osp. A dal maen nhw moyn mynd yn gyflym. Yn yr rhif 11. A kick-osp i Bryn Cilinog. Fy nhw angen cymryd e'n gyflym os maen nhw'n moyn rhywbeth o'r gêm yma. Efo'r rhifau mas ar y chwyth. Ble maen nhw'n mynd? A mas i'r rhif 12. Angen torri nôl. O, ddwylo dda gan y rhif 1. Bel yn slac. Ond dal yn y ddwylo Bryn Cilinog. Ceisio mynd i'r asgell ddyn nawr. O, maen nhw wedi ffeindio gwagle. Y rhif 6. Yn mynd i cyrraedd y llinell. Gais na. Am dacl gan y rhif 15. Bryn Tig. A Charden Melyn dwi'n meddwl. Be di digwydd na? Dwi'n meddwl cais gosb, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl cais gosb i Bryn Cilinog yn ceisio. Fynd ma be sydd wedi digwydd. Do, cais gosb i Bryn Cilinog a Charden Melyn i Bryn Tig. Ac am ddiwedd, dyn ni efo ar cae un yma yng Ngaeau Pontcanna yng Nghaerdydd. Mae hynny'n wedi creu yn gêm ddiddorol iawn. A nath y pêl mynd yn ôl. Oedden ni'n ymlaen. Na, eto. Dyfarnwr yn dweud, nath y bêl mynd yn ôl. Na, mae bêl dal yn y ddwylo. O Bryn Tig. Mae rhif 9 ceisio cicio yn y wagle. A gallai tsias ar bêl. O, am ddiffyn arbennig o dda gan yr rhif 8 o Bryn Cilinog. Roi ei gorff ar y llinell yna i cadw ei ysgol yn y gêm. A mae rhif 22 nawr i Bryn Tig. Just yn galw ar y cyd chwaraewr, just i setlo lawr, yr arfi'r gêm lawr. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n chwaraewr i lawr. Just angen yr afir. Sut maen nhw'n chwarae, dyna'n union be mae rhif 22 neu ddweud. A mae rhif 14 am trwad ac yn ffeindio'r wagle ac yn neidio dan y pist. Ond daw hynny'n gais. Do, gais i Bryn Tig. 22 i 12 yw sgôr
ac am amser I sgorio a di rif 22 nim mewn rush o gwbl. Jack ar yr wyn ar ei wyneb, mae o'n gwybod pa mor bwysig oedd y gais na. Trosiad llwyddiannus a na'r Bryn Teg efo'r mantais o 12 pwynt, 24 I 12 a'r hynny'r gêm. Dylai fod nawr cic dyfn cam sefyll gan Bryn Teg a nawr te pêl nôl yn y ddwylo o Bryn Celynnog. Bach o wastraff hynny. Bryn Celynnog mwyn cymryd yn gyflym. Dyma'r uchrych tapiau'n mynd. A Bryn Teg ceisio dal nhw I fyny. Ond cic os beto I Bryn Celynnog. Dyfarnwr ddim yn galw nhw gan ein gyflym. Dyma nhw unwaith eto, rhif 13. I rhif 10 yw'r rwysaith yn cam sefyll. Ceisio fod yn amnedd gan ar Bryn Celynnog ond nhw wedi ffeindio gwagle ar y dde. O, am tacl gan y rhif 10 na. Angen sgwr yma Bryn Celynnog os maen nhw'n mwyn rhywbeth o'r gêm. A maen nhw'n lledaenu'r bel i'r asgell chwyth. A dyma'r rhif 15. O, symudiad dda na gan Bryn Celynnog. Ond Jacha ar rhifau mae Bryn Teg efo yn amddiffyn. Dyma'r rhif 8 yn mas ar y dde I rhif 13 a mae o efo'r gyflymder I groesi'r llinell I sgorio gais arall I Bryn Celynnog. A yw e amser. Oes yn amser. A dyna y chwiban ola. Bryn Teg yn ennill y cwpan cystadleuaeth rygbi saith bach o'r blwyddyn 10 am gêm ar Cain yma yng Nghaeau Pancan yng Nghaerdydd gyda Bryn Teg yn ennill 24 I 17 yn erbyn Bryn Celynnog.
Thank you.